Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete nieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyomba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin is for ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Lynette Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Omuruburi kubwatia nabo kudigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4
across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tuponesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ni ntomwali bomuchando Eretavia ne Dr. Kena Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asomucho karatila. Asinya gitari ya World Fit nere nya gitari ntangani ase East Africa ngima asitogo kolege ntogekoro kunga blending of medicine, yani ngege nya gitari ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaide tuatumia enjire ya kawaida tokurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine na tuatumia ndirunga international herbal medicine. Asinya gitari yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa mariogo anye kwa buli wo murembe n'ekindwali cy'inkongo buno buriri bw'isukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantibu na Uhuru Plaza 3rd floor room number 307 ange nechiro ya marigiti omuchishobo songo wose tuakireseme asi number 0722245763. Ekari gakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakirege igoro bairwa mariogo umuroira akwanda ukora matukato lakini ekero bakoira na riyo watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya haba buyenete Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Wiyake gima sema mbia bono na ndendo cheche trichitaika isano nemo
maega ye chinsa 12 aiga nigitase ni Soko TV busio mintando cia soberete semambi abono ngorago kwani ngaitongo mochochi na ekwereri ngaitongo nogaya na makwani yugo kwani na ukobori ngayoberete asemambi abono mwanchumurigeri chitalikinigo chire 29 lituko naryo libuna nago tebiri nigo lirilia Jumatano gosetichi gatatu mwanchumurigeri bago chabateba nga lirituko lya basubati WCW asemambi abono mugusia soberete umutinyi noro no gatano kabere nabo igo mwaka bw'ikirubere 25 na monere buyanko manyi onye kole chinsemo chi Ethiopia mugusio minto asekero gutambuko rubibe na gasoense ya Kenya nigo tole 2026 ni maetenga ense ine bwate calendar ya bako barama tuko asenchira yabo nabo igo mugusio le ase chinsemo chiri chagusio toke golese chi county chito ibere Kisine Nyamira nabo igo otoke chiri chibebe kaine gali buna Migori otoke gole chinsemo chiri chia kuria bagusiba minto mbali chinsemo chiri chia kuria bange sana mbali chinsemo chiri chia Transmara mbali chinsemo chiri chia Kilgori siko chibosia aliogenda ngata nabo konyara kaba ko manyanga asemambi abono bwakire kurende semambi ya lero ntagete ko irama kwani senchira ya bene go chia sabantu bali sensemo ya South Mugirango na taroro karamwa kimukuru kebinyoro byino narora ekemuge kurumwa muma kandaga linkarora ekende kuru kwengeti nabo igonka genda guchibusia ali mwancho murigeri karamba bwate kinyoruge kurumwa ekerungo osine ekeronga nabo gotatebinga kibakoroka marieta yo asenchira yobikiranu einensemo ya South Mugirango lero nino nabokeire asimu bwatu mujumbe ino kurumwa Silvana Sosoro to amakwani totebinga kimwabukira senseme yo bagirango ba minto bali kurwa senseme ya mate bali ndete kurwa soro beberwa bamanyi nabo igo chinsemo kiria kurwa asenseme ya abogere ko seluo Nyanza igona moto tebia ngakiole mbale bakogenda bakabaikaliyo siri matali etago no bagoteba ngonye kwanyolire bese yago gendora agure plot obeke tago no muchiobo bagoteba nga igoro manne biamono sana mugusio minto kera tuaberto kwana nchira to kwana na semambi abono namba ito ye studio nigere 0788666663 yani igere 0788666663 6 yechini go chire isano mweli gwakole lisato inere namba ukunyara kwa gutuma ujumbe yago gocha ase SMS nabo igo ogenda sensemelia yo kunyara kwa gutwa keresimi ontebino sentie sende semambi abono nigo nabo kirenki keligendete makulio nyago ete koto tebie ni maetenga gusimbura teratu naro nyinge mono semonjire chiko na koranga ankali gakubarabara kinaro chenga mugasororo nubukurwa libaga onye kwa bitoboire kuri mugondo biome bali babwate babirusiri mugondo nabokonyara kwa bakora byaruro kurenda abande bante bino centre roto kulira mugondo baminto gete chi ababune cyogo samba kuno go samura chiko babuno go samba lakini abande mbale na barabo kerenya saba ncheire baro bago samura lende ya wenera semambi abono nindo chega iga Evelyn Moindi agoteba ensoko bwakire kurwa chinsemo cha pipeline biyamono watching live tigandara aligerelia na Rakiran Dennis konyo chirega iga opetomira ujumbe yaye Alegontebinga Innocent na Bokire na Diana. Good morning Kiran Dennis umusulwege susu igagoteba nigale chinsemo chirichia na Kuru City Salams Club kulende gagoteba go ikasobo gali gachuba eyure kitutu masaba bonsi p agoteba ligere yo murobeli na ndagoteba WCW asemambia bono nabogoto tebi ngayoberete senchira yobukiranu nabuna nagotebiri namba ito studio gere 0788666663 elitonyara kabatogo kwana buna nateba bamenye ba South Mugirango lero ninu nagoteba muntete montebyo binyoro bya seino gabwe kero gwa kesi menye ko rumurigere liko South Mugirango ototebi ni mataba girango nabanne bale aba North Mbaro aba West Mbaro na aba South Mbaro anto bono na into bagetutu na into tuwa manyagwetogeli tuwateba ngambaro aba Kitutu Masaba baroro aba North Kitutu na South Kitutu chinsemechi wateba nga na chiro chinechia abantu baito abagusi abagetutu kwenda kwa rabanyalibali na barumbaroro na tebi ungantebe ndayechogo bajo rabanyalibali mbaroro ba Masaba bakolelia ba matali chache kwachagali kwanyora ba machoge ba mintono babekeine na abantu bali ba South Mugirango saba menye baito ba South Mugirango nabayigo babwaterana nabali bakuru kungaba basi no barabu na baru bali endetence nyobu ya kabisa kerogo chaba basi na baru no bale bali kurukungana abantu bakokora ubuncholiye semambi abono mwencho muligerali chetre kominemo maega ye chinsa 12 murobeli nsoko bwa kiro cha kirenche nguru ku Innocent Onyango nimanyetenga abange semambi abono
na begotoka nga ekera kwararite magoroba kera gwachikubuka bono mambia koigunga mubiro twigwete buya kurende ngote bingonye koigure twigwete buya tukuna kobera abu denale na rusimegete bintu bya eskabu kwanyora tenga kendo randetero moroka ndengura nale utakiroro munyagitari nyagitana ba ukurigereria gotebi yaya ebaminto innocent iga igotakire sironi si muchando no ruyu home medication nengia lakini tobasa gwekorera mono pako ikire asotali kobgenda korwa munyagitari na begotoka semambi yabono mbali batene inese be ibate banetinga kichi taikaisa to chigoeta iga tomera ne maiga ichi sai 12 bara ikorore se be yeyu bate baninga ngaki ngaibare kogenda guchumo ntabuguriti obokombe buya mwabanganete magoroba okwarara boka unyure nga muntu ulia gose ulio mino mwaga banganete nere chingakie chino atene inali esebe yako ganyete akona koboli nga yoberete abande mbale bakulimie simi botuke kera bachire korara nga kerangorara na inche simi korara tintagetiande nyaigwe so kangu isikabu igwe kenyoronki gukwana semambi yabono mwancho muligili njira tugukwana naye semambi yabono gochaga igase studio nagotebye namba itogere 0788666663 inere namba gwake simi gochaga iga ontebya soberete nga kikwabukire nga kiro chabantu bagendete ko bakubuka gabu na royo mogago flash na royo ndenera kulike message na mogoto tebabo Colton Oto Barnabas kuruchise mo chiri cha Doha Qatar nabo gototebi ngaki abantu bagendete gabu ni maite uyo minto bali bakurukunga Enoch Makuli agotoka chinse mo chiri ya Musarabe town agototebi ngaki Musaraba abo kire town ya Musaraba chiduka irenge buate supermarket neroro nindo chega iganko boli balenga ko ni bale mbabugate buchel nabona igure bakubuli semambi abona timatio sedekiliro batete ko bakumanya no kumochere nere gali chinsemo chirichia osomuru bebe ruense ya Kenya sebania matalia sabantu baminto bale agatebanga na bakuligiriye bango eliye ko bage kurwegu nabagototebinga kyombegia custom singa kikegendrete rates cia Tanzania ne cia Kenya nga kyoguchirora kurusigwe bango bwamatenga kibule kulindekera ngoro ko bakwani wote banga bonsi bitul balitoka na baru customs Kenya na Tanzania semambi yabono mwancho muligili chitri 14 nabuna nagotebi nabugwa kesi migo chaga igase studio ototebi asoberete eliekera gwatu akeire gwatotebi asoberete nagutumanyinga nga kikwabukira nemono litukulia lero nagotebi abantu nateba baminto uso muntu minto ngokwani nigaberete asensemeli ya South Mugirango bali ase constituency yo mweshimigo Osoro semambi yabona mototebi nga kimwabukira senseme yo nga kimogendrete na nemono onye kulense mo chinde naye nabugwa kesi migo chagaiga namba ito studio no ekorolekana gabwe se screen go senyirolere ngo tebinga 0788666663 otatebinga kikwabukire mubiro gonye kwigwete biya nabo kogenda ochigobago koleke bago na koranga ningi kelike bwenerete asenchira yobwikira nuge kwa rumugusi no muntu bwogokora egento kelige kurukungu mukia kirakorira umukia onyara kabaga kogenda bosijuzi na ikaransa no mungwa nonde agantebinga sense ya Kenya ebintu mbiro mugusi amanyekane na biro bigente getangania amanyekane tena kero kino mukia gento giya kabiro mugusi amanyekane tena kero kinge kera amwire gentago kora talira isioje ko munchora naiga nabagotebinga ninyetenenere ta senchira yane inchebwe ko monyana tigandara igoyo nga yago kwana kuru soga bwakire oyo ningo to kwa nerese mambe yabono oyo neba nisinyobo inatanga kuru Nyamondo South Mugirango abantu ba South Mugirango lero nabuna muanga babuke biya ende ngamo ya Kiambu twabukire biya bantu banga koigure babukire biya babukire biya naro lemesinere mengalia ngaranga nabo chibese chikali gwetali chingiye chiemesi Nyamondo Geteni gere ward kiere burabu igo burabu nere mate South Mugirango nande kaba burabu ensemo ye bunge gaiga ya kabira sobwa mona North Mugirango nere burabu ramani ruguru
Asante sana mbia mono sana kulichinse mechi ya Kiambu represent ya abantu bali ba South Mugirango mbia mono sana. Thank you so much kuruchinse mechi ya Kiambu asema mbia bono segati yabali babere bagokwana 92 bagototebi aswaberete namba itogere 0788666663 na bagototebi boigese mbia bono akera kwa bokire ningelio ko bagokwinyura basubati na inu ese mbia bono akera mugendete ko bamokorosia irongoli echae boigo tiga kubike sukari nyingi abarende Ibrahim Ontebiri sukari dero kogera banywe chai gusero ngoli bali tuanywete yari kurukulika mukamu nabo turaba umugano litukulinga ekera turajora libaga namba ye studio gere 0788666663 otatebya soberete oje korumu subati otatebi kwa bokire chingoko gwa chigorira abana bono nari babungete igorongo chabarenge bali banchete korara bono nari bagogete bakwirambura igitanda igoro chitedi bia chire birogo igoro konyora babata baswati balero kera bakogorye birogo bakobeka n'obuntu gete abana bawe chiesera buguru ko tedi bia uchikorigere liga kwanyoro guchikoso nyumba kwabuga ngaki no muntu ikaransta kwanyora gento baikaranse tiororo nagantu gakuru kwaga teddy bear tigandara igwango nabera abenga west gose noti bone mambia bono wakire uyanga ke kwabogire nabogire kamati ngaki noti egendrete na rule south kwa rule south naenda south nona intundu kaleto iche uti yo iche ga nyamira abantu barakwana naye nchengiche by the way magwabo maete chiseme chigo chimuino gende samba echingo chiroka chiedi kwota chiane butambe kerango gamba ndonsingo tebanga bantu batuanchete mono na abantu timogirango manyagati agimo batagete bakorora abange ni nchengiche madam ngakimwa bokire twabokire lero bagotebanga ni litukolia bangi nangi kiliora te abangi nage kubagache mambia bono litukolia bangi na abangi na baba begenwa batige kona jera abane mirande yani ibe anje kero monde anje buye ko manyene na kiara ara yange agenda gusaliyo bane aganiera anchu gawanja na intua se intua ni intua bando tokora washenga ni tutoburatenka engamu nginata yo tolikoro kunka na maene kogera ekera bata iyo chinga bono gokonyora umuchandoro bana boka bagutenda gesiri omongina ganga bune president wa bana chingoko sisese sibaga kerewe asante sana mbia mono mbia mono sana uyu akuru ku Margaret kurwe samba boigo teba erene kamati North Mugirango nimbwate special date yo kuru kasoro gongorwo ura teba nga abaswati banchane asoyo mwekora nayo kwaga chenga gose kwayesali na maana bagateba abe ayagachiona kwegena nga nayo musacho goja kwagacha nayo kwagachenga yago Dennis Kirandi na Caroline no musolibwe gesu gali chinsemo cha Nakuru City Salam Club. By the way musolibwe gesu it is time ebisusuwe bibyao ntakere ko bicheraga abo chinsemo cha Nakuru na ndamono gore Nakuru West chekorora gose ebisusuwe mbibwa to musoli tigandara igoyo narangia tabese mabye dale kumukwana kumbe nero ule wake siminga igwabo gire stage yole na bokire buyanya South Wanjeira mbia mono sana atirisi chipara je tondo chombuya je no nyirero kirabetera beteiga eduna cyambu ngeto abanafunzi na bokonyora bayikire para mono abanafunzi na bayikire para irakire bono nabachagete ko kibunga bono umubaro gwe para no pungwete na nabo murabayite we chipikipiki mpaka aliko minyoka mono no momo igo igo ebintu mbuya bire twabokire nya South Wanjeira by the way mbia wakwanire na royo muko minyoka ibari bwate chikona na ande ne rough road ako minyoka ara umira nene gali head on collision kage keroko ndi pikipiki gendi ngora bono maete botambe chenare tuko batebinga abo murabe chipikipiki asita yo ko minyoka kuchikolimi umuriro chigari cyumuriro njiro chikolimi umuriro igo gendi pikipiki ngora nande bono ko nyaru mungwano lyako minyoka pikipiki ogenda uchikotenene stage ikarasa ochikande stage go ikarasa ya ubugima ibure bwengencho ubuyume bitubiro sina makoka mwanya abantu
Thank you so much. Umusolwe su abasubati rero bagatebeli ne liabo. Lituko ne liabo kagoita Jumatano. WC ono abasubati gandonda abate kwanza kamati yako anokora. Baba bayigenwa. Ya ikina kigendo kyamana baba bayigenwa na tarehe moja ni gwete ngamba kaye bange teste ligete. Tindaye uroboti yoru. Ningi gweta teste ligete lakini tayana ngomo nyerarare. Shopping inyale begire. Niwote nga shopping ne budget ni kabikire ya tarehe moja. Ende kama nchende tagotebia. Toja kwande conference toke ya matuka ya bakari ko baba gutwara yo guchengira. Nabere iko nabere. Omwaka go bwata matuko mini chimisa to ne 50 no mona 5 ne mo. Bago bugoli ya matuka 40 nabo yo guchenga. Na ande bono yale kucha ko be party ingia. Chairman iterangiri umukutano gafureri tare 31st Marogoba. Tuchikuira na tarehe 2. Ntutagete toge. Ntogete kwande exchange mbiya mono sana umusori bigesu. Sawa pamoja. Thank you so much. Kwigure bunatebire binte binene kwanze genta kwane kerekene ayo mogendi bwe pigipigi asta yo chikolimi umuriro. Kine gento nenche narore kere so deep. Agoteba asta yo chikoba okolimi umuriro. Egento kelia asemambia bono mwente kumanyanga tiga kuminyokie pigipigi ochikobere stage ochikotenoro enyene customer ina boko yenyora gendi bu yangora nande araba gaka bali bekenyoro bakumanyire umongi no liwe kenyoro okumanyire igagwa kesimi otebye omumuro oya ule Nairobi nga nobwate namba ya nyarebe tali bono gatali cyo ukoligi stage yakora tata getia gendi bunyinje lioko gendi bune sioroli gese mambia bono na bogota tebia soberete nindo chega igango tebunga WCW appreciate as your women bia mono sana nto ba appreciate tinande nto ba eta mauga asibiri moko ba mogo kora na nyasanya arako bagako bawo kora kuya gochia subugima mwa mwanya bantu olende ngine turatebe se mambia bono kera chetire 23 maiga ichinsa 12 turabekege tonega abo ndigia emergency benko irana gotebia liagendete okorekana ese binyoro gwetera samaya asemambia bono. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganetie betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie ase gari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobot ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobot. Battery ni Autobot. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe na ibole miaka ngachaka oira wanika na twali roba wana wachagete aya nime yo muroberyo moenori kirali tukule Jumatano chinsaiber imeyan Soko TV oboroso wumugusi chinchira chito chira soko goselwa ne gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagaren Soko TV twachira gutoligesa ko kyomugusi kurwa ndiba y'abanyandwariro oboroso boigekerwe omugusi bonone ikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe so wetero muroberyo bwigekoro byaito baga kaba samwerere nabo igabanye nabo kwanero kwebogia kani chinyangi nemejega ao kera litsuko ria Ramisi chinsayibere igoro imeye TV yao na Mbeya men Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye nen Soko TV oboroso bumugusi yekoro yaito imeye Soko Soko yekoro yaito imeye Soko Soko ibyengia yakire ngumanga bunalero eye nen Soko TV oboroso bumugusi. Chetire 30 maega yechinsa 12 semambia bono message ni ranta itekurasoma tumago so asensemo ya mayenku manyinki kende tase binyuru dido chega igo mungwano yomo okurukunga Barnabas kebaso in fact yago tutbekire message kurwa sa tambe sana doa katari umaete chinechi mail chinyinge kuruga igase ense yaito ya Kenya togo chakire kenyuru kiabo kelia asago teba kurwa ky'abanyamasibi to cyako barakura nyamasibi go ikadoha ogonyora nechi mile chinyinge sana nindo chega igago tebe Soko bwakire Diana na Innocent nanda go teba Crash Wednesday to all women aiga
obekire gati abagoteba nigakurwa maiga gochia soyum tatu mwabugunga Lawrence Gekonge wakwani gwese mambia bono ulichinseme ichenya masibi nabo igongo teba ari mamu mwabugurunga Josephine Gekonge nere ni gali chinsemo chenya masibi boigo otebire Joshua Mbuya Trimba twale mambiengia Salomo Nyoni agorunga Sali mambiengia Sheila Kimto Kiran Dennis kwa kwani goiga na Lame Kyobuba Nyarumbe negati yabali bakwani guna Barnabas oyole chinsemo chia doa Qatar. My brother, it has been a while tutara kwana naye kukoliginde na ande nchebune kyombegi yake are gochande gocha sole ndole gosinubwate kende nywere kawa semambia vodo tigata so asesemo ya mayekera to gocha kumwancho mulige no mugano mutangani asbago tebanga ensemo yobo sombiri tukolie goro nigo yabetege kumulikirwa nigitaseni geito Kegiensoko TV anamona sebara ekurwa somochi okeumbulio ndonga buruma ibenogo ikase ensemo ya Nyantrago asaba menyu abo boigo bale na batumeki be bale yu barunyale ko bakuru ibirengere byabo kubwatekana no korosigwa gwe bale yu mulikyo ito eno kugichana nigaro setio robotiro kubwatia kurwa senseme ya Kiumbu Omwancho muligereria Wensoko TV asensemo yobosombi lero nigo naika asepara ekorwa chinsemo chia Kiumbu yaita chinsemo chia Liondonga yagenda chinsemo chia Boruma na boigo chinsemo chiria chia Nyanturago anene mono omwancho muligereria epare yiga nige gotumika asobosombi kwa matoke obosombi kwa mesina boigo bosombi kwa chia avocado koru chinsemo chia Nyanturago chinsemo chia Boruma na boigo chinsemo chiria chia Ibeno abamenyi benseme yiga na bali bagutumika epare yiga nigo bali no kwegena nga epare yiga bwango yiga nitikobe kwerami erinde likorobya obosombi ase chinseme chiga ase litukulia lero nigo tuumiranire n'abamenyi benseme yiga nabo igo abo bagutumika epare yiga nabo igo mbanyara ko babagusanga amonege taseni Giensoko TV na banyara ko babakurwa ebirengero byabo kubwatikana epare yiga eyibono egenderete korosigwa oisa kuri lyo mwancho muligeria epare yiga bono yiga nigo yali miru yabekirwo morom abo igo negenderete korosigwa amakarabati abamenyi benseme yiga mbachikunyara ko babakonyora obosombi obuya kubwatikana nepare yiga gekoera lero no turayiga tubegete kambi elinde lyo kumurekanga na kiebinto bigenderete ase enseme yiga abaiga negati yabamenyi benseme yiga abuo twanyara ko batukumerana na barabwo boigo nigo bale abatumeki bepare yiga mbasanga n'Ensoko TV nebiga nebirengeri byabo barwa ase enseme yiga asamareta Fred Nyandeka Mosima asawo sabiki omuyiwa babakione konsasera nyari bari masaba lakini omwarimu w'esukuru ya Blue Star Academy menyete asako nje na bango tebanga ndiamono sana sasa hiyo project ye bare yiga abo totaite nyari ko bagekorosi bwanke rinde nyari ko bakego konya asense mu yogo sombi number 1 esukuru asengo so mine school chinde chitani ne gaiga ye bare nerego konya so somba abana kuchinga chiao chinse mo mbali mbali ya barete school ndio baba ya baina nikia number 2 como choke ubuno mucho manyekanite mono asa mangana ye biasara no bore mi kwa matoke nemesi digekere pare yera toke nenga ya kachi ranyare ko bage koera nenyare ko bakego konya na uchumi yense yito ne county yito ya Kisii nenyare ko ba kego kina omwere beri tuko wetera se pare yiga abo bosombi boko babia pena diorangi kuru tunaro debya pare yito ya Liondonga ya Rosi andi tigebe kweramu abantu baito bakonyeke asogo sombe mesi n'amatoke barete chiro bago chandike transport mono mwesi miwa sairi chanda tokweno limbi yamono asiga asingiya wakolire yamono sala nyasago se ingo reporter ya Ensoko TV kurwa sensemo ya Liondonga imeyebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninche eno kugijana Mosinto Onyambane ito eno kugichana kuruchinseme icho Liondonga na namona genta kuligiro linoboroso bwebara lwetoba sombi bwemesie nigo botakire kwa bagokorekana na namona kero ruche ayu agende tako bagokorekana togende bono wikasensemo ya mubu eyure wodi yabo chitendere ebunge yabo machoge chache na abo igo asamenyi na barobe anyare kwa bawesokia na koro kikili bagote bugu taisaneka kwabo kubwatekana
noko egwa kwe ekirugo ky'obugambi gochia aso bagoteba oyutali omo menyi bwensemeyo osomu iburu bwensemeyo nigo bimurungaine obochori bwaye nagoteba buna obugambi bwa swayo nigo borache koba obokongu asekiri bagoteba niga kugamba nabo igo bagoteba talikurwa ase sublocation muri kito nigikiranta sesemeyo na korosio robotiro kubwatia korengana nabamenyi bensemeyo buna barwete ebirengereri byabo Maleta ngoro ku Dennis oyo bokemu ngamatiria igongoro ase sublocation ya mwo ekere egento kerengeta abantu ba mwo sublocation getigala ko bekia mwo sublocation ni kerengeta abantu bakenama getigala ko bekia bakenama lakini te konyalekana nadate koro kibijangia ekerenge umuntu orure sublocation ni ngao acha kura sublocation ni ngao eyine gente kebege koro kinga abantu be sublocation ni go mbayo sublocation ya kera ya mwobo ne bwata abantu basomete biya ne bwata abantu ba apply te gasi nande batakire kwego nande baragambe biya sublocation twagwenya enkorra mekauna omuntu orure sublocation yo mugambi okeragia ojire ko kogamba nande ase mwobo sublocation nasabire serikali yabono rere turigeri biya erigeri biya ko gero omuntu akurure sublocation ngacho ko ambisa sublocation ngao twasabire abantu bamwo bonsi no twararamekira sengencho omo mwana yoruse tukumu kena magacha kwa mwo aina makosa manene sana korona wanyonge agwana haki konyarikana banyara ko bakora kibako igona itu twakane kabisa erenu okugamba agambe sobo bali bengo korobo chunguzi banyara ko bakoira ne ground elinde batokonye asengenje binde byanya ko bigokorekana mbiri bya boronge ikyo mwari ngo boliga arange omumuro yega tokoteba ng'ana rach ko bagagotora tamaiti mbantu kiago chikora asengenjo aromo menyi nabagambi baito mochibu no musabujibu ekero mugwancherana mwabeke seingo umuntu oyo nare riche pokogamba mu sublocation hari amakosa manene liraba esokoro yae no muntu yatakire kwenda ayegwekiro sabire eserikali yeito gwetero muji gwetera tisi atobwatisi amang'ana aya aira nase mwobo omwana kuri mwobo acho uru oranyari kwambira abantu mwobo maito bakongu abo ikabu nabamenyi bamwobo sublocation etogokana kabise egekorokeri twarorire na yani etokounerero nabana tutaiboreti ose nabana tutasometi igentekia gatogeche timono tiga omonyeno orio oeturiruberia gambe sobo saba abantu baito babo chief DC kogenda protocol administration mwirani ekerogo kia mwobo sublocation abantu ba mwobo begambire onyete kunyalekana boigo ntu etakogenda koti paka tonyo chumuligiriri kwegure ko ruchinseme cha mwobo bono tiga toirukena go soa chinsemo che bunge ya Kitutu Masaba korwa ase ewodi ya Gesima na boigo ase tokoba toko mulekero mwancho muligiriri school ya Nyakongo yabwateli tuko lioko chengera bali bakorira buya ase chisemya nemono igaiga nindo chumulikito Sofia Igara niga tatebiri tukoligoro niga aborokiwa bali bakorite buya asamatemu ali ya KCSE banyaltuko baba kwenyole byegwa korengana ne chigrade chiri banyole to mwancho muligiriri nigo babete bakoegwa ebyegwa autiga toigwe nikiya korekanta sensemeyo Omuyega bwoko bae byegwa abana bali abakorete buya ase amatemu amanene yekirasi ge 12 nigo korekana ase skuru ya bamura ya Nyakongo ibyo gotoka imeye wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira. This is one of the most important events in our school calendar because it provides us with an opportunity to celebrate excellence, recognize hard work, appreciate sacrifice and renew our commitment. Moyego yonigo oikiranwa amona abaibori abana abarai bebirengo ao egati yabo omu MCA we wali ya Gesima Kennedy Nyameino amono yokorigia ekerogo kyo baseneta bwa Nyamira Tony Muturi. Okwana Tony nigo amochia abarai anene mono bale bakorwa ase county ya Nyamira ase ogotaikirana omuyiga onga buno yoiga bogosira tisemi akwerera amaunchuroria arachie gokora ase county eyo iri kwanakia amagenderero etwikana intu unabarai osemia bana ngabakorire merememia osemia abalimu ngabagenderere okora iga keroro chinge skuli te Nyakongo ere tanga ine ase nseme ito ya Nyamira andi kabaya gatatu ase
region ito ya Nyanza itari mangana make ikine gente kenene tugwentu twensi unabarai kuchengera. Kennedy Nyameino uyura mu MCA we ward ya Gisima nere tatigiri magegani gesokia na kogokera amachigo amaya na koria egira yo gucia kubarimira Egisima bunentere yemo yo kubasira. We want to sink a borehole in this school. They are here monitoring where we can put water. Wakitoka hapa tutaenda huko Nyawiyachu 2 poles tumepata through the national government ambao zitakuja kwa hii ward. Dr. Emily Ogechi oyure omorokia ase University ya Kisii nigo esokia na kogokera amachibu amaya ya boroki w'Abanyakongo asokoira abana bonsi emye yemo 94 ase university. We celebrate achievement. You've had the results. We have almost 90 A- and above. That is achievement. We registered 525 and we are taking 524. Again, from where I sit, I would call that 100%. Egento kiaretire okogokera obuya bw'ekisemi asarwe segeto gocha sabana bande gokora omokia gutwara amaskani ne chimbu chingia binto birachie gosegeta gokora buya asitisemi. That student chose hard work. There is a teacher who guided patiently and a parent who made sacrifices. And above all, a God who gave the strength. Reporter ya Egetesinekeiga Giensoko Kureiga aseskuru ya Nyakongo ewodi ya Gisima ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nchenkoro kwa Sophie Oigara. Wancho muligeli tiga torwe enseme ya Kitutu Masaba saboroki wa banene bejiskuru ime yejiskuru chiri sesa county ya Kitutu Central nigo banyarekoba na baroba irane ireriwe biyamona asoko bwaterana okuyana kwana kibuna gutanga bale ebikore byo gusamba bejiskuru na nigo babete bagukwana litukuligorekera mu county kusomo konye mu county commissioner wenseme ya Kitutu Central akoreto moyega oyo onyartuko bagukubaleta aba orokia anene kurwa chiskuru echigotoka sensemeyo na namonaskili bakabago kwaneranga abana nigo babwenete ko babago segetwa kubeka omukia mwancho muligeli tiaturaigwe enkwaneyo asenchira bikirana bunenjere yemo yo gusegeta aboroki wagokora omukia na bukinia ebirengo bichisemi nigo aboroki gwa bale bakorete bya asamatemwa amanene a KCSE omwako eta babwatokirwa ebyegwa asensemo ya Kiage Tumaini ukwana omo director Joseph Kiage niga basegeta gokora omukia elyo gwekonya amatuko abosyo asagokera okubwaterana okuya. Our concern and major concern is about raising the education standards. Is asking about the future of these young people. What would they be in the future? Where would they be? And we know that in a high school phase or in a school phase, it's a short time that they need to transit. We ask and inspire them to work in a way that they can win the prize. We thank the parents who supported them. We thank the education officers who always come here to support them. We thank their cooperation and we want to appreciate that they have remained disciplined. Asensemo yaye omo Deputy County Commissioner o Kitutu Central nigo aboli abaiboli kumulikira abuna abana babo bagokolia asensemo yechisemi na koira chingaki gokwana na abana babo. Waangalie performance yao walipokuwa shuleni ilikuwa namna gani. They should do some guidance and counseling. They should listen to their children and the children should also be open to their parents so that the parents can get mali kuna shida wasaidiane. Most of our parents currently wamepotelea kwa kutafuta pesa, kutafuta jinsi ya maisha, lakini for this holiday let them spare some time with their children. Tinga kecho boigo nigo abaiboli baboligwa kuligereria ekero abana babo bagotumika chisimi na boigo kubatanga kurwa ase obotumiki bwa maliogo yogotindia. They should be watchful when they are using their phones. Wahakikishe kuwa watoto wao wana watch movies za aina gani. So parents wa advise watoto wao pia hata
kila mahali, watakunywa soda mahali, wahakikishe ni ile ambayo iko sawa. Asensemo yaye Jared Mbeche nigo airaniria mbia gucha ase aborokia abanene b'ekisukuru ime sub county ya Kitutu Central asoko bwaterana okuyana kwaenekia ugotasambwa w'ekisukuru chingakie ekyebikolebu nebyo byaenekigwa. I'd like to thank the heads of institutions and the security apparatus that we did not experience any banning of our schools as a sub-county, and for maintaining very high levels of discipline and the support that we've got from the parents in as far as academic progress is concerned. Boigo nigo baenekia okubwaterana okuya na gutinya oburendi elio kwaenekia buna etam ya kabere yabere gekoera buya. Directors, both education and the ministry and TSC, we want to thank you because of the guidance that you gave our runners and our teachers. Madam DCC, thank you for security apparatus that you put in place, which made our sub-county to be very successful in term 2. Kerubo Frida, Ensoko TV. Manchumuligereri kwa igure igabubu na bakaba gukwanira iguru yo oburendi na boigo manchumuligereri asaborokiwa banyarako bakonyorebye gutokogenda busyo nigo bono tokogenda kuligereri roboti na rorokoro kyobutantanu gosobututukanu bure ase skuru yo borosoye ebinyinyi eyiwe gotoke wodi yechitago burabu ibunge ya South Mugirango eime ye county ya Kisii asaba n'abanyaruka nabo igona bali abana bamura babere bagosanga enyumba ya Kibara mamincha yelichiko niko bono mu nchumuligereri yo kuliye kirogo kyo bonchumbe korwa aseseme ya South Mugirango aselieta Dennis Makoli nando manyekanite buna songo achakira mu boko bagakira abana bw'abanyaruka enyumba yabo ya Kibara mu nchumuligereri muri kito nigekira nta aseseme yo nagotoroselia orobotiro kubwatyo. Unenchiremo yo gukinya birango bya Kisemi aciskuru imeye bunge ya South Mugirango nigo lisukirerero yoreneganga yo kuriekero kyo chumba sebunge yo Dennis Makorisongo aisokire na kwenda no gosira go chi computer ho chese skuru ya secondary ya Maroe Sinde yo gotoka imeye bunge yo osangana bariki maiga yo kwenda na chi computer cyo nigo sunganya kabaga goteba ni gabegetemero bya masomo bosyo ere ko igendria amasomo ya bana na kira rero ase skuru yeto yesinde na promise chi computer na baletere chi computer 10 kiagere lab yawe wate computer lab lakini mbabuga ati computers so lero na baletere linda abana banyara gosoma computer studies mana maitense ya lero yere computer kerege nton computer so na kinaro chingati abana batubaletera chi computer basome elinde babe compliant in the 21st century. Echinga kichiboigo niganya kabaga gosira eskuru yo borosi ebinyinyi asoko chikobaga chire nyumba ya Kibara ya Chandre wana aseskuru ya sekege tambe. Echikuru cheto nechi chinyinge chibwateme chando actually chinsa chiamambe twalenge ebinyinyi primary school asa abana abaiseke na abamura bagose icho twagenda kwagacha kolonche echo ya baiseke elinda abamura na baiseke batumie chicho chingao. So chi school cheto chibwati chi challenge and we are up to the challenge. We want to come in elinda tokonya abantu baitu. Okwanekere kiboigo niganya kabaga kuikere siasa chichibura boru chiganitsikwenekwa sibungi ya South Mugirango na kwa nyobo twerure gati y'abana siasa. Tutagete Mugirango yaita twarora mangana guni simwagocha muna moisonde on Friday twarenge gocha kona gokoro umuchango tukanyoro usoro bekire chiguni chiahe chigo samba chitail chigo tabana tutagete tokoro umuchango hiyo lakini tukatabanko enda tole nevertheless but nyasaye muna kali nyasaye bamuraho bagachaka guitana boka bakubona kibesa so babere nyagitari bale omugabetiro muyoko boko so bagaitana boka baka by the time togo ikororo tukanyora baitanire tugakora umuchango itubuya tugakora igoto gotebana amangana gunism asire Mugirango tobe politically tolerant to tolerate each other muna nanya kuiro sole kiale karago chapaka no lembuone ocha gokora campaign yo nasa mangana siasa nigo songo nyakabuga kurira yo chigoendera komosira muske Dr. Fred Machenge siganga yo kurikero kibore bwense asabori abantu bona kwenekinga komosira bari kurwa sorongo rwagusi igonde magega ya Fred Okengo Matia
Ago sensa ba Matiang'i. Inkanka. Won Matiang'i ko muhatoro wo president. Matiang'i nere a Jubilee candidate, presidential candidate. Yaito. Mainche na ongo tara na Fred Okengo Matiang'i. Na orene kerege chunikia mucherere riso hinche nkomurusi. Bale ngaba tanga kanyago tara na Matiang'i yoito akimorusi ga chunia kariya chiri. Kuripoteria Ensoko TV kuraiga maro esinde bunge ya South Mogrange County ya Kisii Chepethuel Machin. Muri no muri kito Pethuel Machin kuruchinseme cha South Mogrango muna kwegure tokogenda busyo nagosoa sensemo ya Nyabisia yurese ward ya Masige West bunge yabo basi bono nigo mwanchu muligiriri umugambi kurunga Douglas Mumanyi Muranga atabire buna nigo barachigotinya uburendi sensemeyo anamonekera abana banyarakoba bagocha sumutima ko mutambe mayiga yechi skuru gosie kwa na nigo abauliri abayiboli konyarakoba bakoroto tachimbwa chi abana babo likoranga abana abungo nyarakoba bale bagokina senchire bwene tumurikyo ito Apollinaris akama nigo haigeta sensemeyo na korosyo robotiro kubwati kago kwanirengana y'uburendi nigo mokonyi bw'umugambi bwe sublocation ya Nyabisia Douglas Mumanyi Muranga atebere buna nigo barachigutinyo y'uburendi kinsamekyo anene kinga kechiga aborokyo bachakire gocha kinka asomutimo kobo kinga kechiga bona gisukuru kya bungiru abana nabange bale isikobono nale koira kinga kechiga mba inyoringa bono tigatobwaterane mono esengencho munancho mu assistant chief na abekire timu yane muna bono community policing nyebegeteredi abaskali baito we have been communicating na barabo bare mosari gaiga tobwaterane bo tukona mugaso to make sure nga security nero esengencho abantu baito ngokora bare biasara mbali anabakonyora baireru kidogo lakini rende akara security yere bya abakonyora nga abantu abayikire nyomba bare safe Muranga nigeirire kinga kecho kuburi abayiboli ko bamaiso kurigereria chimbwa cy'abana babo ekaro ky'umutimoko oyoiga abana baito na barabwo tigamba tabinga nto muna abayiboli nto batikabanya ko basoese chinsemo chiria chye binyugwa nabande banya gwaka jikadi igonga ekarombegete security yane imara onde bwensio ora chigo etani muna twakwanire igo tutakabiliana naye hapa na pale otuko na mugaso abana funsi egasi abana basoma tinta etikora abana funsi baganya koroitaga abana funsi baenda bakora assignment abande bakonya abayiboli babo egasi esamatukaya atigareta make abana siasa na barabonigo babuligwe gokiania siasa se kanisa na kubeko botwereru kinga kichonsi abantu baito muna togendera taiga tobeko botwereru mo especially muna abanyasiasa esengejo chikambi cheito chiachakire aba SDM babwata chikambi motienyo muna torego motienyo yonane ale yigo sabarende katogo joini abakristo bande esogo sasima osoko mugendera gokwana lingana lya Nyasaye tigatoa ende kanisa esogo gokwana lingana lya Nyasaye lakini rende siasa te gochese jikanisa esengenjo siasa eye ona kero muntu nara asale nabwato bosibori bwa kobere sale lakini akaruta kanyarete kanisa bone toja tuasali igo ini Nyabisiga iguru no tarao abanyasiasa bacha banyago koruterana chacha samaneno ande basalia amangana aregoja gokwanwa konya abantu esengenja abantu baito mbatakere bamumanya Nyasaye hege kurege tindi nigo kiaruye gucyase abo bagutumeka amaru atancheirie nabo igamaliogo yogotindia guchakara bono iga esukuru ne yugo siekwa umuntu gora abo guchugotura njera nagajo wakira abandiri yogi asebinyoro bale badaje goe ikiaera abantu batakira banyara birangari bikanyeku batimoke egere nande bamene kuboka mambi bya abantu baro chiplesa nyomba batakete manelio igorende ntobe tukubwaterana ne timu yane mono gutukona mugaso buna nabatebya twakikisenga oborebi madawa ya kurebi muna wana chinyasore abantu baganya koroita botuko chinsa chietaniri ko reporter geta Senigi Ensoko TV kurwase ward ya Masige West bunge ya Bubasi county ya Kisii ncheri ya Apollinaris kama
uyu na Apollinaris Akama togende bono asensemo ye county ya Nyamira na mono ase zone kurukuzentu ye factory yogo tole cha mwanchu mulili osego sie cha ase county ya Nyamira sabali miyobaso kiri na barubo komochia abana siasa bali batebire bakale ko babagwe sonania asubu smeki na boigo ngaki bakunyara ko bagokora ubulimi bwabo bwe kemelgie cha nigo bakwaneta segikaro ekyukia nyalite ko bage ko be kwa sobwamo eliyo kuru bosemye igoro yoko burugere cha century ya moyo komenta engeli umwanchu muligere ngusanana nigo batebire ekera yabeire ekoiraninse engelia ye cha ekoirananse mulikito Steven Nyariki Mbunde ni karantense meyo na numona se semeyo akanyara kubaga korosyo rubotiro kubwati asegi karaoke abarimi bechaye habo bachichase factory ya Gianchore inse son 10 mnenjere yemo yo kwegendra wesemya igoro yo komente ngeri sekemerie chaye aiga abarimi babekatene ninga erebiya siasa ebe kware nekemerie chaye erio nali ngeri eranyara ko bage komenta gente que taganya okora denga tutokoro kai check weight ni gabo akubekera tiri obeka rigena twakikise ngarigena riri yabere chikiro 10 orushe tutokoro kana test weight omana gochaga gutupimire chaya itobuna abarimi gorenda abarimi baitonto isanegete intwe na mangana yechira tiri cheto kurugya nchore kyagara management baguchekera tiri bamana konyomo karane okoraki onyereta stipaying center igento twakurire mono nkeri na siasa tebase kobe kwa sobore mibwaito batige togendera obore mibwaito buna bona twarode chaya yetako ni bubuyaiga na ende tokoto na tarachia chibe singi yo mwako oyo batige ebyasare byaito togendera eto kumubodi asichira tiri chiria letire chira tiri tigato abakarani ato echikurinta alafu na ndo tumani komanya na ndato asito kuchikonya chaya ito ege kugere factory yaye ntuntu nyamanyiti ege kugere yaito ya Gianchore ntonya manyete na nene bwato mupangirio no muroberio romeya ina boko nyorango muntu naro bwate kerenge likirikia lakini njira kereta kirore kane bubi because ditatiri kuruma ndo bwate mechando lakini ege roba atorete ya yechi nyango bimujiri ganango bikatoleri ya 10 kilos twaja konerani igonto naro mechando menene mone igo abanga tebanga njana ko kitero Joseph naboko yo mbugu mbinero lakini ija yetene genderete wiya is interfering actually should be stopped because matekero ko enda sai group y'abantu ikutwara masikani obori abantu abute muigwano before you go to the farmers bagukwanekirikyo ni goberere ngokubugekana hasi chinsemo ibere anene mono bari bakwamereria ba director na bari aboigo bagosira ba director nigo gwasaririe kemerigie chae na igo gosabanganere bya chinsemo chonsi ibere chichi chamo hirio gokoro bore mikobomo ese kogendera iga ikiagera nabokonyora muntu ndi nagechete nonu mukarani insachinda aretera tirierio nyore ne ratirieri aya nige bwata makose pimo nyore yabeire tabauti osine kira yemo nobora nyore nonu mukarani gose yakobetu muya setundu bari gonto gochotaka bintu kabirerio etotagete omarembo riorororo agendera ko batundu bari cheto toendera gopimia cha kawaida na nda bari mbaito banyore kibese ni akirekia baremi bereire na gotebanga mbakagereto mwako igamba chikonyore ni benkia nyore bagochikobwatia SM yuba ewa ritukoriare ero eta only James Mungare Mocheche TN 32 157 balala gatebanga mukutano lero rorekane ko mukutano gw'ingencho asengencho barenta gichiamare ko rase factory chichitu chonsi chesoni yega 10 bato kwanire buya nande kwa mono muneri tangene kuri kibesa buya ototebiri ng'emechano nabera abegatiya management onye bakorera kibesa buya nabo tokonya kibesa chinke ototebi ng'echa tokotorani eri ngiye ko ne tokonya kibesa chinke gotwago kigumono nga twatebunga ba direct chito ba pull up nduira na sibe chitu arengi chintanga ni chama ga twali mwakori twaichana mpaka bono lakini nago kiri nande nga kurwase ari sibe chaite ko Mombasa chaite yoro bone ko konya bantu bagoteba bato tengune kuminyoka ga nande achira igondo bwatoko semberi nga omwako yoiga ntonyoriga sarigia echingati echingwana chiabaremi abakwira echae hase factory ya mega yane ya Gianchore abanyarako bakubwato kebirengereri byabo kurwase factory ya Gianchore yurense ya son 10 ase county ya Nyamira ngo reporter ya Soko TV Ritera Nyariki Steven Embunde Mwanchumulili kwa iguru ino mulikito kurukunga Steven Nyariki Mbunde ka kuru zone 10 factory echae kurukunga Gianchore na nemono na kwigure barakwa nirigoro yakili bagotebanga
nyago gotoa bintu gete otoe na bakarani togende busio chinga kiriberera ria gisiasa ligendete gokina ime yense ya Kenya mwancho muligeli busibo bochorio bonne borachikoba gokoreka no mwaka uri busio bwo mwaka w'ikirubere 2022 kyombekeli yego gose commission eli kunyara koba yego tegerera na koigunga kyaba Kenya bakunyara koba kuruchinkwana chiabo tibanyara koba bagwichiturubania nigo bono Kenya koba gigukwana asichio bistia ime yo mucho yo Nairobi na gosaba Kenya banyara koba bagwe sokia na kurwa amalieta yabali bagendete koba bakurwa chinkwana chigendete koba chigotora no mulembe ime yense ya Kenya muri kito Linet Nyambane no arenge ekera bari koba bakoya kwana litukuligo. Anyone recruit your voice, recruit your keyboard or your energy into the work of division. Your future as a young person depends on the peace you choose to build today. Ukuo no kuboria kurwa ase ekiombe kia National Cohesion and Integration Commission ase baruro kuboria gochia ase aba Kenya na boigo abarai bage siasa ukenonora amangana bagukwana nario ogutatananeka gutabe asense. Guard your tongue and guard your timeline. Report hate speech when you encounter it. Refuse to share it. Refuse to amplify it. And refuse to let it define how you see your fellow Kenyan. To fellow faith leaders across the mosques, the churches, the temples, and the shrines, let us continue to speak with one voice so that the pulpit and the minbar remain places of healing, not platforms for political divisions. Chinga kiecho batebire abanasiasa ekero bakogenda ase chikanisa nigo babwenerete kubeka omorembe na tarikoreta chiburaburu ase batebire babwenerete kubwatia emeroberi ye kanisa chinga kibare ase nsemeyo. We have guidelines and these guidelines are supposed to be followed because when they come as worshippers we expect them to just worship. But you see, these leaders, when you give them the mic, sometimes they go overboard. And they go overboard to insult one another with all the disregard to the places of worship, the sanctuaries. And of late we have seen they are accompanied by their goons, whom they have hired. Some are on payrolls, others are following them for handouts, and that's the reason why we have said that on the way to the 2027 general elections, we are going to continue to tighten these guidelines and procedures so that these politicians, when they come to our places of worship, whether it is a temple or a mosque or a church, they don't come with their agenda. They come with the only agenda to worship God and to participate in the worship as already scheduled. Ekiombekio nigo bono giatebire nonya ebinambiro byabeire ase chinga kichintambe obutuki nigo bogenderete ase bono baruro kuboria gochia asaba Kenya kubeka chiriboti chiricho gosegeta obogesa ku ase ekiombekio. We have the capacity. Once we have collaborated with the Communication Authority of Kenya, who are charged with the responsibility, for example, of transcribing any speech, any rhetoric in vernacular, in whichever language, and we realize it meets the threshold for prosecution, that's when we begin to act. So it's joint collaboration in the sense that we have in-house investigators, all right? But at the same time, we depend heavily on complaints from the public. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase ekaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. No mulikito Linet Nyambane kwa igure buna mission yeyo ya NCIC ya rule birengera byabo mwancho muligere kera chetri chiteka isano
maega yense masema mbia bono kwikira gabu no ntete kurabekira nande umutimo kumusinini elitwe yaligani tokwirana toso sense mu gazeti kurende ndate gotigane ngwana yomurai wikiama kia ODM gatebire balitolea sense mu ya serikali niko tubwata umuzigo monene sana wo kwerera biri bigendete kwa babigo korekana bali babwate gose bali asense mu yo kwamiriria serikali niko babwate gasiere nyororo kunyara kwa bakorora mamocho agoteba nga baminto ntubuguleti umusigo monene kurende bali asense mu yo kwamiriria serikali otebire nga emirimo yabo nigerera isi sana tigango turategerere nkwane yo tokogenda niyo mutimo gotokwira na toso asense mu gazeti. When you are in government, you are bearing a burden. Because being in the opposition is much easier than being in government. To be in the opposition, you just oppose. Unasema hawa walipromise hii hawajafanya, walipromise hii hawajafanya, promise hii hawajafanya. Na pesa tele wanakula kwa corruption. Sivyo. But when you are in government, you are now the one being accused. You are the one now being accused of all those things. And therefore you have to be more careful because we are swimming in strange waters. We are swimming in waters which we are not used to. And we are also bearing a burden which is not ours. You know, we were in the opposition. We opposed William Ruto in the last election. As ODM. Ege nensoko oboroso bumugusi obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ngatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari. Eryo twabaretaga Betami twabarwali elinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe. Twakirishimye namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora kingatare icyo butindu. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisheni ya nsoko gwikasiro yao
kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788 666662. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali rogo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko gose lwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwarero oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yawe kwene kingangwe esomya oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere naboigabangi nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yumugusi kera lituko ria Ramisi chinsayibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi ekoro yaito imeye Nsoko Nsoko ekoro yaito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero Mrena nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Mwancho muligeli chetiri staka 14 maega ye enseye masema mbia bono tokogenda sensemo yichi gazeti elituligele linga ningi kelikero romurubeline Nsoko bwakire teke mongere tete kurago tebyo mwancho muligeli sema mbia bono kera twakogenda asensemo yichi gazeti mugano no naligereiri taliura sechi gazeti lakini na inyoire nga muruoti naro lingi asense ya Belgium muligo nga Leopold 2 gabuguriti abantu mwaka baira asense ya Belgium elio abantu bachiko baligerelia bunaliria menyama gose chingiti chiro sana chibekire asege mpact chito kwanda twaligerelia obali kurutirwe bitamutamu barutirwa matoke na neno mona abangi bagasiriwe mabwabo mambi yabono utabegetyo muki abantu mbare barago chaye
mbakonyo orenga kwa buliru no na maskani ya sogo ikaransa no ne kiruge kerogo ikasa abantu bwo ikaransire ugurate bunga kurarwe kiruge kyo mugeni ikaransa embi yatwarwe kirugo mugeni ikaransa kurende tetakeiri kere umuyega yaye gukoimukirwa tiga bara kwigena naye nga waikaransire kirugo kwa wenere kera chitrista ke 15 tiga togenda se ensemeli ye chigazeti asema ambia bono tanyara ko batokoranga ningi keroro tugochaka ni gazeti ya The Daily Nation eba kwanera igoro ya omweshimiwa Professor Kithure Kindiki uyoro mokonyi bumuraibwense bagoteba nga bono na liabekirense bono gara man under siege. Gazeti ya The Standard nero nige bwatomugano okorokia ebicha yo mweshimiwa Professor Kithure Kindiki bagoteba nga bono baminte bintu bya salikire bagoteba obwanchani bwa salikire poison the chalice ikirogo bago kwanira nikyo mokonyi bumuraibwense mokonyi bumuraibwense Professor Kithure Kindiki ni yotebekana hesabu yaye yoko irana nando chikobo mokonyi bumuraibwense na bera abega sienkongu sana onye ayagenda taboni gase kisiasa gakogenda nabo igebicha nere gabu yumuraibwense Dr. William Ruto noyo kabiro mokonyi oye okurukunga Rigathi Gachagua esemambia bono bwesomere gazeti ya The Standard kolinda sobwa mungu chikoba tole toko yaligereri togenda se gazeti ya Taifa Leo bakaragote Kindiki kona mbaya nero legabu mwanchu muligereri kirabago kwaniranga ningi kilikegenda teko bageo kolekana umubaro bwichi kura naboigo ngakia kunyara kabaga kwaegwo koboko mwanchu muligereri gazeti chia kwanire kolinde naroche Facebook page yaye litkuligoro nigabegete eginkoligereri ndo mu director togakonyora se Facebook page ya Professor Kithure Kindiki ninki aberiga go post ya timeline yaye orenga nkilia koba kago kwanira gazeti ya The Star semambia bono go kwanira IBC signals end to 2027 live poll results bawatabanga bono aikiyombegia IBC ge kwamba kororekana gukwana kirenga gochigo ikabaro mwelyo asoko babako bakuruta aukoralia kweye mase yamo kwa amachibu yobocholi bwense nabo kunyara ko bako gosomo mwanchu muligereri umanyenga nkeke IBC kale ko bagego kwana ge kiro mwelyo nabo yigo murai bwense nere nanyarti ko bali tukuligoro gakwaliganie company ya Huawei ase banyartuka bakonyoro bunyangongo bwa bulibo gotebanga bwo koruta amangana yekerero boigo yura sebi chagabu no mubungo gorunga Kamau Ngodho oyo onyartuka bagagotiani guli tukuligoro gatumegete gosega nyartuka bakakuline matatu eyo anyartuka bakakuruchinse mochol Kalau na wikaso mochoyo Nairobi mwancho mulige no moelyo akanyara ko bagakogenda se bunge ngikilikia bete abajumbe bakurwa asensemo ya Mount Kenya nigo bararekanite gwichabira kigoti machani ekibanyartuka bakobeka ne kirong chimwamu nakonyara ko bakomoa ogosira goikakanyara ko bagagosoa se bungo mwancho mulige libune nchereyemo yogotebanga orogongorurwa Mount Kenya chikala chiabone chia DCP togende bosio se gazeti ya The People Daily kokwa na bare igoro yomuraibwense ngakie agenda takabaga kuligia ngakia koirana ase omugetunwa kya Mount Kenya gosina chikobaga konyora chikura kurwa samenye bensemeyo niko bana bago kwanera umwanchu mulili nonya onyara kobaga koraswa asense moyo Kalau kubwatekana no konyara koba koko bwa chikura chirichi alenge chobo cholyoboke somurwa nelibwe kyama kya UDA nyorete gwetani chikura chiribusano nigo bono mwanchu muri batebanga muraibwense nigagenda tekabaga kuligereri ngakia konyara koba kubekemero bilyo yokogenda koba gakuligia ekirogo kelige gotebekana kia oburaibwense kwetera nande koranga abamenya bensemo ya Mount Kenya bamwete chikura chinyinge kwa bale bakwirana asensemo yaye gazeti ya Business Daily semambia bonongo kwanerere igoro yomo chief executive Michael Joseph yobeire gako nyora libaga nagosose company ya Delaru yomo nchumuligereri agotebanga bono no agochikoba nerega kobaga kolimiro bateba after shares deal no bona chikobaga kwa Michael Jackson no motel Michael Joseph nigamanya kanete kobo mo chief executive officer obwa matukamage ese company ya company ya Safaricom nabo igakagenda se kyombigelia Kenya Airways nabono naburuche onyara kobaga kwenyora libaga nagosoa ase company ile konyara kobaga kuligelia okorosi go wechibese ya Delaru mwanchumuligeli company ya Nation Media Group bono nigo yeranirie obokoreri bwaye imeyense ya Buganda maiga ichinkwa na gokorekana igati muraibwense Yoweri Kaguta Museveni na mumuroye okurukunga muhozi naboigo ne company usabatene libe company yu ya Nation Media Group kurwa sense yu ya Buganda
Togende ase gazeti ya Mwananchi kurwa sense ya Tanzania sema mambia bonongo kwa nabale vilio upigaji dawa za wagonjwa hospitalini mwancho muligeli bagatebanga amabaruwa ama maliogo takalia sechinya gitali ya sense ya Tanzania na boynego abandi bakaleko babago kwanero mwancho muligeli liye bakonyara kwa bagwetera sense ye chinse agose sechinya gitali ya Tanzania mate Tanzania mwancho muligeli karabatanga waganga wakuu taliba minetia abanyanabi abagosa abaganga batogo kwanira kaiga bagateba badaktari wakuu nabo igo mwanchu muligeli nigo bagenda takoba bakoranga kibakorra banyola maliogo na kilibaka bago kwanira na ngoteba balenga abana batano Bible twe balenge kibarongo mwanchu muligeli nigo basirete bugima bwa sense ya Tanzania asibagotebanga nigo mwanchu muligeli yaberege ntokyo minyukano inavyoua ndoto za upinzani kuchukua dola na boigo mwancho mulili na sense ya Tanzania siasa yabo na buna bagoteba nganga kiegendete asamangana yu kiombe kia BOT niko bono Kenya ko bagekorwa bimanyirili byabo na koro kia nganga ki mangane chibese chirijia emitandao crypto regime chikoba chikokoreka na sense yo ya Tanzania mwancho mulili abumba begete bicha yo murayibwense yo muswati okaba gakora ense ya Tanzania na boigo mwancho mulili omurayibwense ya Tanzania Uganda Yoweri Kaguta Museveni na yaremba kwa nabalenga kyanyara kabagagwanchira company ya Nation Media Group iranire asokurta akora likwaye go samatangaza ya maseyemo kuruwaseliro baliense lya Buganda anamono mayaga yokumirana na omonyene bwe company yo oyo nyara kabagakura shares chinyinge na ndeni gawotebeka naru mutenengu ase company ya Tanzania bwate shares ya company ya Taifa Gas mwancho muligeli nabo kunyara ko bakuwesomera orole boigo kilige ko bagego kwanerwa unagati yali alese chigazeti ya semambia bono nago table Day Nation nago table gazeti ya The Standard nabo ige gazeti ya Taifa Leo tigandara chaka ne gazeti ya The Standard lina litekoraba nera asoko bako kwana semambia bono mwancho muligeli tonyara ko batokoranga ninkikili toko banyara ko batokonyora selingana lya buli mwamu esebicha niko babegete ebicha ya omo eshimiwa Professor Kithure Kindiki no mokonyi bumurayibwense sense ito ya Kenya gaiga ni wateba obisi ya nonyana boge gotebekana ko benkole nene iliye konyara ko bage gokonya abisi yumurayibwense nige kwamba kororekana ko ba obisi enkongu ase ekirogo kilibago tebagiage siasa sense ya Kenya bono igani bagoteba nga chinguru nabo igo omonyamasi bulia bwate ase obisi yaye nigo bogendete koba bukugwa na kurukuru asama bokaye sembo igo mwanchu mulino batebanga nonyo beri gagukana nigamangana manga gendete ko soko ise kuligeria omo director tobe kirenga ngikilia Professor Kithure Kindiki aberi gago tweet rero roche chiri chitaliki 29 mangana ya niga chagete ko soka kuruli tukulia muisonde litukulia goro chinsa ibere litukulia muisonde chinsa ibere ne chitaike 50 na isano nigali geta se Facebook page ya yagateba fake news na boigo ituko mwancho ligere ligalia chinsa 13 chete telitukulia goro naro nigali getenga gentonke yogia uncholeiri nothing has changed to you Professor Kithure Kindiki kulenda ase gazeti gaigo se koligere lyo mwancho muligere kelibako babago kwanera nigo bagatebanga ekiroge kyo nigo kyanyara ko bageko igora historia yese ya Kenya aswakale gotebanga kurujara mogi ogingo dinga oyolengo mokonyi bumurayibwense umutangani mzee Jomo Kenyatta umurayi Mwai Kibaki olengo mokonyi bumurayibwense o Daniel Moi George Saitoti nero inyole kuinyoru mwancho muligeli asoko bo mokonyi bumurayibwense omurayibwense William Ruto nere chinga kichinde na abete gakorekana kuru wa chinguru gose obisi yaye ka uruchinguru na boigo rigathe gachagwa bono nigo bagatebanga scripts elia ekonyara ko bakekorekana abarayibense bakonyara ko bakura abakonyi babo chinguru nigo kendete na oboene buroburo mono asekindiki nile watebanga asamatuka bwango na bara basekumirana na oboene obunga obisi yaye na bera basekoba gekorekana gutwara ogutatwara chinguru na boigo twaroche se gazeti ya The Standard ritukuligoro gekwaneranga nigo aulirwe gwetere gazeti notice Felix Koskei amotebetinga
chinguru chiria bwate cyokorora emirobiri ya serikali nkogenderere bosio akanyara ko bagakuru chinguru icho mugano yo nigore ase page yo mwancho murigereri ya kane nabo kunyara ko bakogwe somera na koranga ningi kilikegendete ni watebanga nimirimo ebwato mu chando monene igaiga nko babale bagokwaniranga ekirugo ekyo nigokere ekyo gokonya umukonya amora ibwense kurende nigobono gioncho kire na kororekana koba ekirugo kigendete koba kegwo komuriro aigango kwana bale egati yabali banyara koba bakonyora libaga na koba bakonyi bo murai wense una babere bagwetereme chando mwancho muligeni ngo kwana bale jarmugo gingo dinga bana nagotebi Joseph Mirumbi nabo igo mwai Kibaki George Saitoti Josephat Karanja Chinga Kichia Kanu na Dr. William Ruto kiralengo mokonyi Uhuru Kenyatta Rigathi Gachagua no mwancho muligeli omwali bono ekera Rigathi Gachagua nera beteka kurusigwa visi weterageli gorunga impeachment motion mwancho muligeli ni watebanga Kindiki nigagendete ko bagakorokia ngera nachi ko bagakurwanire kirugekyo nonyana bo mwancho muligeli gatebanga ntumanyete mbabo Wycliffe Oparanya chicha serikali yobwamo kurende kilibagotebanga tiwachi ko bagotiga they will not throw away the towel sema mbia bono na era bagotebia asese meli yenda mbaite studio tulikire message yotatebia chigazeti budachia kwa nerigoro ya Kindiki ayenga kioroche namba itegere noti sano na ibere sano nemo isato noti sano ibere sano nemo ichinigo chire isano sema mbia bono noro mugano manene olese gazeti ya The Daily Nation boyige gazeti ya The Standard boyige gazeti ya The Daily Nation nebwa to mugano yo mwancho muligereri igoro ya Professor Kithure Kindiki kilibagatebanga nige kwamba kororekana ebintu mbiko muchira buya page ya kane ya gatano nige ko bage kwana magana ibagatebanga murayibwense niga kwamba kororekana koligienchera akonyara kabaka komwali baga oyora chiko baga kumusira sokoleta chikure chinyinge gati ya malieta ali aberega kurwegaiga noyo mukuru nga Wycliffe Oparanya oyo kabero mu governor bwe county ya Kakamega nabo igo bono rumu waziri wa cooperatives negati ya malieta ali agendete ko baga gukwanira umwancho mulirili na boy gongo boli bale liboli gaiga na nigo abikiwe ase ensinyo mwancho mulirili na aboko nyara ko bagwe somera page ya kane ne ya gatano asbaka bakoerera igoro ya Kindiki ngakiagendete ko bagagwetera somo chando uli otebekananga kera bono AODM yatebire ndoli chikobato ikaransa na gukwana bintu bingao onya ndoli gukwanira ikiro kyo mokonyi bumurayi bwense mwancho mulili bateba negento giya chagete ngora kurende kiagendere ko bagekororekana ko bagekoreta liberera linene nindo chegaiga sibagotebanga kia serikali yo mweshimiwa Dr. William Ruto Rosiri oyoro monene no murayi bwense Dr. William Ruto obwati guno mokonyi oyebwe murayi bwense okuruku Professor Kithure Kindiki naboigo oyo gatatu oliete libagororo gakurukwe Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nonyanere ngona ko bali gatebekananga na bara basekoba gakoiguli bageli mwanzi chumuligeli no mugano lega gento bako bagotebanga nkelikegende nindo chegaiga enkwana ya Professor Kithure Kindiki. Some of our friends were telling us to leave, but I refused. You don't build a house, furnish it, then abandon it to give life, to go live in the forest. Gukwanira gaiga. Basane bane. Usaba sane baito babere batatebi turwe ase enke twagachire. Tukwagache nyumba oyarosi buya oyebekire gento onyara ko bagokwirana nando asoro sana. Aiga nonkobera. Professor Kithure Kindiki erotebire hapanduki bagotigara da igaiga gukwana bari kubwaterana wekiama kia ODM na UDA nabo igo ngakiagendete ko bagekorekana ko leta libirero mugano iyo nora page ya kanene ya gatano ye gazeti ya The Daily Nation boigo na Standard buna nagotebe tiganda rairana ase gazeti ya The Standard togendera nemeganende kera twakwana asobwenge mugano yo Professor Kithure Kindiki bono ngukwana barega igo mwancho muligereri aba koli emeremo benyagitali ya madari nige koba kegokonya abarwere bali babwato mu cyando bwebirengereri na namono nigo bagateba gwetania aba nasi libweye mugo saba Teresa babere bakole emeremo asenyagitali yubono iga ne batebanga nigo baye tuchikonda chimitinye tato nabo igo bakanyara ko bagateba bana go chimenta nabone nigo batebanga nonye mbarabu
nigo baroche nga barwarire oburwiri bw'ebirengera linki kiri bako bagokwanera bagoteba nga bangire ko bakoegwa egende kuru job security emirimo yabo ribako bagokora tibaire assurance emirimo yabo n'ekikobengia nabo igo nigo bali nilibaga lyokonyora obukore lyobuyakera no nyambara barwarire bakogenda ase okoibora abana abaswati nigo bateba nga mbwati maternity rights nabo igo mwanchu muligeri bagoteba nga amayali agocha no kuli kwemirimo taliko nyaraka bagagocha igaige gazeti ya The Standard kwanirere nabo igo ngatebere ngakiyabere gakora no energy pay slip chinde ngakichiko bachikorolekana kulende kili bagateba nga mbabwati nonya nabo bagateba pay slip teyo trikoro kinga ngakibana chiri chibese ngakibabeira abo mwanchu muligeri bateba nga mbali koego nonye ne rusa y'umutima ko paternity mwanchu muligeri negati yabiri bakaba bagokwanera abakora imirimo benyagitali eyo ya madari aselibwe yayemo bakonyora umwana bumugusinaro togende page ya gatatu ye gazeti ya The Standard yesema mbya bono mugano nolega iga omonene ko bagokwanera igoro yekegambiro ngakikenya artiko bagiye tuguterare ogosaba ko mugakoyomo oyo otagete ko bagagokania atinde ko mwana oye ase chinjira cy'ubukristo kurende bagoteba ngasa matukayo mwelyo omumuro bw'umugakoyo konyaniga unchuriri na kogenda ase okwegena bwege Islam aigango kwana bale mungwana oyo mugurunga Samuel Charo uyo sirete bugima bwaye bagoteba niganya artiko bakagunchura okwegena kwaye kurwa ase chinjira cy'ubukristo nagoso asensikira yo Islam konyatara bakakomera namakweli yaye ekera betega gusira mwanchu muligeri akanyara ko bagakobitiriri gutinde kwa naise asenchira eliyo bukristo kuri no mubero yo kanyara ko kugotindo kurukubwatekana kili mwanchu muri watebanga na amangana abetega korekana sekegambiro bono nigo bagoteba Samuel Charo nigo arabeta senkendu asige kigetambe ekeraise ariko bagakurwana na kilia otebanga nekina kialinge bosiweke gambiro ariko bagakwegerera nagotebanga umwana oye nigatakire ko bagakomutindeka enchira ya ebo Kristo kurende gaiga batabarenga asikubwateka nena chiyabetege kurwegwa nigo ya orogetinga Charo konya niga onchoiro kwegena kwaya na gokoira wekera aso kwegena wege Islamu gaiga bagotebanga niga atakire gotindekwa bakubwatia chinchera chiria chinkeranu chige Islamu na keko bagekogani nindo chegaiga bagotebanga Charo nigo boigo aromo moiri boyo kabero mu waziri Aisha Jumwa na boigo mwanchumuri batebanga mwaka bw'ikiri 2023 nalianya artiko bagagonchora okwegena kwaya na gosoa sedini yege Islamu mwanchumuri kurende isogorunga Steven Kazungu yente kitachitiko bagagwanchira na sabatebanga mwana yakera chete sedini yege Islamu konye birengera libya mbya lenge burungu mwanchumuri kurende gaigango kwa nabale ni gobono agatebanga umwana oye anyartiko bagakoba gako onchoka na kogenda asedini eyo birengeli bitali biya egaiga Kazungu niganya artiko bagakogenda bosiona ko mosoera omo imam okurunga Bakari Juma Ratiri asagoteba niga smige nyartiko bagagotindeka Charo ase enchirelia gotebe tabwenerete na namono asa maigelio alia yege Islam oso mekine kinokere gabu mwancho muligeli na onyarako bagakoranga ninki kelike ko bagekwane kolende gara to kwanera aliaga ndete kurwa seke gambiro na mangara iga bamura semambi yabono bali bamanyetege ndo yikuru kushisha Mario kinaro ko genda kwanyora abana bakali gouta abanonye mbantu banene ngouta bali bone kigambiro nigo giatebire nga elioki elina bali gochiko bali ko gendera kumuka yekogera serikali tichiti koba mwanchu muligereri yekobeka amachikali abwenete na konyara kwa bagage kuyalinda na namono bate bachinga kichiri baire nigo chiabere chigoeta ekera bono bagote bachiri buchiaba onchuleria bali bakonia egendege kurukwa gose timaiti gose ne sigarere bali bamanyete shisha timaiti onye mukondikire message na bagote abani anonymous ningi bagote bagayigo mwanchu muligereri nga bone kigambiro kegoro nigo kyanya tuko bage kurusia ogotene nigo kware nkoro kware goteba nga ogotumeka kwa shisha nigo kwarenge mamincha yeke yelichiko nabo igo mwanchu muligeli asbago kwa nalitu koligoro umona chebino gurunga bahati wa munye anya tukaba tebanga
gwikira boni go mwancho murigireri nigo babwente ko babakoranga babekiri chiko lironge kurende ugotene nigukwo nigo kwarenge mamincha yeli chiko na namona swaka bago kwanera ngaki bagoteba igoro yeli chike lyogoso otene nigukwa rweto mwaka bw'ikirubere na 12 na namona mwancho murigireri ngoteba lenga nigo bana anyara ko bagoteba nga nigo bauchikoba bakora rigireri lichiko na koranga ugo chiko kwa rwete tikobwenete gari batumika shisha banyolro mweso liyo kibono ndiche libe liko bucha aseme bogani au bogano yo kerole ase gazeti ya The Standard nabo igo nayorora ase gazeti ya The Daily Nation na haroni gole ase page ya gatatu mwancho murigiri karatutigarita ase kegambiro ase gazeti ya The Daily Nation nebwa tomogano gaiga okobagogo kwanera igoro yo muswati okuru Maxine Wahome nigarenge gose nigaro mogendia wichigali chirichi kurunga safari rally na nige gotebekana kubwatekana no gusira ko oyo lengo mwanchoyo okuru Asad Khani gose Khani mwancho murigeri nigo boneke gambiro kyanya tukoba gotebanga muswati yo itabwati mamo chande kubwatekana no gusiria kubugima kwa Asad Khani na niganya tukoba gakonyore na chiyo maega yobutuki kurigererigwa na konyoranga boene mboyo bonde bwonsi bokoro kingu muswati yo no alenge asogosira kwa musacho yo oyo lengo mwancho kurunga Asad Khani muswati yo niganya tukoba gakoigorerwa igoro na tatu mwabo okurunga Jimmy Wahome niganya tukoba gakorokia kilia gotebanga nomogoko maega yo gwetera esabali enkongu ye miakene yobororo maega yo mwana ekobaka kubwatanigwa na kilia gotebanga noko ba egati yabali bagotebekana sobotutukana bugosira kwa Asad Khani. Asad Khani nere nigalenge omontereba wichigali chio chia savari lali bwesomere ina china kunyara koba wakoyerora kwa manyire koba go kwimanyira ngikeroro mugano noro manene gaiga ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu mungwana nale twabete to kwanera gaigo sire tubu mabwaye olengo mu quantity surveyor na ndegale ngo mugusio kurunga Edgar Mukwa mwanchumurigeli musubati oltebekanete ko mubekera eliogo aseke nyugu kiaye nigo bone gotebekana nigabe getubyara musubati yagurunga Alice wa Mugo Mwangi oyo bagotebanga nigo mwanchumurigeli anyaltikoba gakobe kubyara na nige egotebekana anyaltikoba gakobekwa ase egeta seni kyabanyanyimbo ya karatino mwanchumurigeli maega yokoba gakobe kubyara nigo bone gotebekana omuswati oyo niga anyaltikoba gakumubekera eliogo omungwano yokuruku Edgar Mukwa nabo igotaliere bweka bagotebanga nigabeire gakororekana kubekira abantu abange asa abantu abange babiri bagusiri kibesi cyabo na nigo muncho muri bateba omungwano guruku Edgar Mukwa sireti ubugima bwa ikitariki 5 mutinyo 5 kabere maega yokorwa as gokororekana aso mubaganiyo yomo asari ko bakago sibeke nyugu kiaye kotebale musubati yo chita SMS ikaransete akanyara ko bakogani amubu babenere bagendete ko bagusibeke nyugu ikikiabo bagoteba bono mwancho muri lini ga unchugete na kumubekere lyogo gintu kiamutigete agasiria fahamu yaye no mwali mwancho muri ke kairira akanyara ko bagusiri bwimabwaye ngikeliga ko bagego kwane kaiga go mwancho muri gotebale niga omuswati yo anyalti ko bagakweruse likibese kurwa sesimi ya Edgar aigango kwana bali go itanye milioni emo enugutaisano na ibere mwancho muri cyanyalti ko bakikorusigwa kurwa wallet yaye ya esimi ndogoteba chi wallet ntubwate mpesa wallet ntubwate account nabakonyora gose mutandaonde kulenda akanyara ko bagakweruse likibese cy'umwancho muri na nigo bono mwancho muri batebanga umuswati yabeteka kubwata gotaka gosoma ororenga ninki kilikia berige gukwanerwa igoro y'umuswati nabakonyara ko bagwesomera umugano no regaiga na ngakyanya tukoba gakubwatwa na elio onyara ko bagokwemanyira asenchira yobikirano no mweso sana ochia se amatege kero kerto kwanera Edgar Mukwa abanta oyo no musio minto nande umanye asenchira yobikirano nga ningi kelikere ase chigazeti echi igo na kwadere gazeti ya The Daily Nation bono ntagete ko bankoirana nsoe ase gazeti ya The Standard page ya gatatu muganoro ronoro nigo gukwanera igoro yo mubunge okorokunga Didmas Barasa nigaro mubungo Kimilili nabo igonere nabekirega igaswa gatebanga ekigambiro kiamuranga kigambiro bono nigo kegendete ko bagekorora liberera ligendete ko baligo kina University ya Muranga se asoere irwa soko mwakili bagotebe PhD
nonya nabo konye bataranyara koba bakora igintu gikuru kwa kurigereria masoma ya magega igombe gikurunga Consumer Federation of Kenya COFEC na kibegiteki nabucio na Gosore University yo asbagotebanga barasa niganya tiko bagakoegwa obo doctorate of public administration degree nonya nabo tanya tiko bo mwanchumuri gakorolekana nanya tiko ba gagoikirania birengo biribwenete nabo igongo kwana bare igoro yelirube liriko nyara ko bari korokinga nigakorite chisem chiaye chiarenge chitariki 15 nemo mutinyo gatana limu mwaka obwechirubere 25 nemo mwanchumuri liri mutinyo 6 asbagotebanga nigobona mwanchumuri asikeli babere bagokwanira gaiga nagotebanga nigo ekororekana anyarti ko bagakoegwa edigiri imamincha yelichiko kerekia buto Kristo ya 40 ne yemo asemambia bono mwanchumurigili nigo toko endo mutimo kumusini ni tokoinana togenda kurigiriria aliale asechi gazeti asemambia bono. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ekerendwali ya kuibire chinguru Kirali tukunesegi Ekerwai kirensinyo Ogosemelia nkoro World Fit Health Center Ninto mwali bomochando Sekretari ne Dr. Kenna Moses Umunyagitari na chagete inyagitari ya World Fit Inyagitari ya World Fit ya chagete 2005 asumucho karatila ase inyagitari ya World Fit nere inyagitari entangani ase East Africa ngima asitogo kolege ntugekoro kunga blending of medicine yani ngege inyagitari ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni amarwaire tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine tuatumia nutritional medicine na ndi tuatumia ndikunga international herbal medicine asinya kitali yeito itoko make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando yabo bwate mwekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa malyogo Nye kwa buli uwa mwarembaneshi ndwari chinko mubuno buriri bwisukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati ya mange, toba nobuoba. Tunyora samagacho Alisa Plaza, ejo kwenye manyekantibu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nichiru ya Marigiti, umuchishobo songo. Huse, tuwa kirisimi asi number 0722 245763. Daktari yakuruaria maroira ari complicated abaroira bagocha baruarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo umuroira akwanda ukora matukato lakini ekero bakwira na rio watakora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba bwenete. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 11
We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro byeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere nabuigabangi nabanyika iligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bumugusi Ekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Ekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero Nsoko Eye Nsoko TV oboroso bumugusi Mwacho muligeli tuiradire tinda kweba chitrisite kemerongene na isana isatuma gayense yemo asembambia bono togendete ko batukuligerelia ali sechi gazeti asembambia bono pechi ya gatano gatatu ya gazeti ya The Daily Nation ige ukwanera igoro yokorobekana gwakorekanete asumu chibu Eldoret asbakale goteba bono niga borokigwa bagoteba ngani go bategete babe bakoiranirwa chibes chiabo ilibanyara kwa bakogenda busio nigo bagoteba nga maiga yena chikuru gwaseke gambero ikikianyara kwa bage ko musibura oyokoro kwa omuseneta Mandago sokubwatekanirwa n'ekibesi kiri bagukwanira omwancho muligeri cyarenge cy'umurubiri kubaira sense ya Finland gukikwa bagakora amasomo abo nigo bono bagateba gwitanie billioni ya menu guteyamo nigo teba kiwenete ko bachikoira nigo cia asa aboroki bwabwa asa bagateba tutagete ko batokoira na gucia asa skuru nkikiri babete bagakora omwancho muligeri nigo barorekanete babuguretie amakaratasi n'amabanga alikire abandi bateba nigo tuganetie koirana ase skuru nabo igo mwanchu muriri bagateba ngatoirane likibes cheito abandi bagateba gaiga bagomutebyo muraibwense Dr. William Ruto nigo gwatoete iranga no chiko bagotokonya tunyara ko batokora tuanyara ko batokonyoro mweso kurwa se chibes cheito twabete tokoena ne tunyara ko batokoiru Finland nense ya Canada kulende go ikirabone myaka ne 3 yalire turanyara ko bagotokonya ise ko bagokurigerera iga egati ya baibuli bali babete bakororekana bakora kiriye kurukwa omwancho muri ryo korobekana kwa bete gokorekana nigo babete bagokwana nabaralia sensemeyo nagotebanga nigo konye barulie ni be nyinge yubegenete ngabana babo mbachiko bakogenda se school kolende ninge gyogo kumisana musacho yo mugurunga Shadrack Kiprop uyo gotebanga nigo mwana oyo munyaruka aganiriko bagakogenda ase chisemi chinse chisko niga gotebanga nekintu gyogo ichani mono sana nganonya nabagaka bekenyoro goikira boni go mwancho murigereri nigo bagendete ko babakubwaterana nabana siasa abuo babeire bagotura chibes cheito nagosalia obugima bw'abana baito
gochibosionga kibakonyara koba bakogenda bwesomero mwancho mulili page ya 5 ororenki kilige koba kekorekana senseme yo ya Trans Nzoia mwancho mulili senseme ya Eldoret anamono so county ya Uasin Gishu mwancho mulili naberengo tebya page ne ya 5 iliyo nyara koba gokoranga ningi kilikende ekiombe kia NCIC omulikyo itontwara Linet Nyambane kako toroboti na igoro yekiombe kia NCIC kia commission iliyo kobage koligere nganga kito konyara kobato kwa chense ebwate obwamo na kolenda chinkwana chiria tokonyara kobato kwana bono mbara babekira maiso nindo chegaiga oyo kurukumu wazili Aden Duale asenkwana ya yaba kago kwana mwancho muligere yarorekana kobage kogenda mamincha yobo mobwense na namono asabetega gukwanera igoro yeso kwekemo na ukibwekani chinyanga umwancho muligere bagoteba na niga bateba chinkwane chio nigo chiarenge chio ogo tutukani mono na namono koba chikoreta umutorano ase enchira abakenya babwente ko babakomenya nabo igo oyo bikira maiso no yokurukunga Rigathi Gachagua nere ngotebe kanale ngachinkwana chia ne chiokoba bagaba Kenya kurende nindo chega iga asokwirana likwaye asagoteba iga onye kiombe kia NCIC getagete koba gekogania nyar koba nkwairera nkikilina bete ngokwana tigaba manye nga dinga babwente ko babakondikira liuko nabo igo bamanye nga inche na anamonekera tokoba tugokwana abande mbale tonarete gotoba tugotumekemera bara abandi twanyara ko batugotumeka ebimanyereryo na enchire yamo yokubeka chinkwana chito chinyara ko bachikogo kibali bakoba bagotegerera Rigathi Gachagua oberega kwiraniria asenkwane yo mwancho muligeri nabo kunyara ko bagwesomere page 10 nere bwato mugano manene gaiga noro bwente ko bagotegera twabere to kwana igoro y'umurai bwense aki abetega kwanera igoro y'echisem chiria chia abana bakwenda chi university bunabono naligereria semambia bono asemegano yarenge asamaya kwara ngaki abayibuli abange na aborokigwa na aborokya litukuligora bali kwa bagochengera asokwana nwibyegwa kurendega igase page ya The Daily Nation page 10 ukwanerere omurobelio lyo murayibu ensateba ngachisemie chinchi chikoba echiabo sa chitali gwakanirwa kurende bagoteba ngabono chi scholarship na chichi arusigwa roro na abaorokigwa kunyara kwa bakomenterwa kili bagoteba amakabeso go seloni go kiniwa nigo bagoteba nga kubwatekana no muswada oyo kororekana go chikoba kwanirwa se bunge nige korokinga omurobelio mu serikali yabekire no korusia egente ekoruguchi scholarship oro na koranga banyara kwa bago kinia makabeso yechi school fees chijo chikoba chikona guchia sabana ili banyara kwa bakogenda busingo tabarenga onye omuswado go chikobaga kogenda busina goeta nigo bono mwanchu mulile chikobaga korekana abana abara chikoba bakoegwa amakabeso yekerengo kigoro aho chikoba kako bakonya konyara kwa bago chikoba bago soma kurende liboli rine naselire tali okwana na makabesa ko boli bale liboli rine kwairwa makabeso somere chinga kiyo chikoba kokoegwirania amakabesa ayo nabo gwesomero mwanchu muligirili onyara kwa bago korra kurende gaiga omurai bwense nkwana ya yabetega ukwana nga ubuzi matukare busyo ntochikoba to koligerelia abana baitonga kitoba konya mwanda chikoba gakoligerelia nga yaruete eto chikoligerelia nga kitonya nyara kwa to kolenda abana baito na namona sokonyora chisemi kulende no muswado ochikoba gakogenda se bunge na koranga ekiombe kilikia help kenyara kwa bage kwa uchibes chinjinge ilichirwa barua makabesa mange gochia asaborokiwa bali bachikoba goswa ase university boigo ase page 10 korokere wetani abana chiribu 10 na 5 babere emia ya 50 no yomo ni wachikoba bagoswa ase university chi abantu abanyane chiriyunga private universities mwancho mulili na nigaya nyara ko bagago kwanwa na ekyombegelia ku subscribe banga nigo kebegeta abana ro mwancho mulili asbaka bago kwanera yegati university chirega iga na ya mekurunga Mount Kenya University no nyana bo nigegendete ko ba yego saba chibese kurwa ase kyombekia help asbaka taba abana bande bataraba bagwakana university chinde babegetega igane ya KCA Kenya Accountancy College of Accountancy University, Kabarake University, Catholic University of Eastern Africa, na boigo mbabegete Daystar University of Eastern Africa, na boigo bakabeka Baraton mwanchumuli Kenya Highlands Evangelical University, the Great Lakes University of Kisumu, Lukenya University, bunabanya altiko babako bana
kurwa ase umurubiri yo kusubsumwa nchumulili gwesomere na koranga ningi kilibako babago kwanera na placement yabetege okorwa yabana bugwetanchiri bukumi na batana bere fachiko bakonda ase university ase chigazeti chionsipi ose ko bago kuligeli umwanchumulili ngo kwana baramangana yechisemi nabo kunyara ko bago wesomera na koranga ningi kilikeroro tigandara aligeliya egazeti ya The Standard in Daily Nation naraibe kile kando kerando chitegalite chitaika isano chibe chinsaibire na ese mambi yabono mwanchumulili ngo chiko batule tugotwara abagene baita ase studio ewe gati abalito chiko batu kwana barabu noyo korukunga mwancho ukyuma nigale ngo mujumbe gwensemo ya Kitutu Masaba nabo igo nigale ase committee yo kuligelinga obosimeki bwe kawango kolekana bule nabo ege bulimi bwe kawango nyara ko babule go chakibwa gose bokogendererigwa na gukinirwa asese ya Kenya nabo igo ntubwa tumuswati na rukunga Caroline nigamanye tamangana yogotuga chinchoke bantu bono mambira baratake kubulinga kyogotuga chinchoka bange nigo bachirorekera chigo na gochese ebisi chaisko bachaga tebanga muralero ngo swachire nyumba tumanye nga kitugo chituga ase mambia bono aiga kera togenda ko batokuligererio mwanchu muligereri ebengi ya East African Development Bank bono nigebekira maiso ekera bagotebanga committee ye bunge nigo bono mwanchu muligereri yanyara ko bagego kwanere bengi yo nyore nero yanyara ko bageko mu auction oyo kurukwa Rafael Tuju kabero mu waziri ni wateba nigebwenete ko bageko bwatia machiko aliyabekire ne kiombekeli yes gose bengi nene yense ya Kenya CBK osaka bago kuligereri ga committee ye koragwa no munyakero gokuria Kimani ni otebanga ekatiba yense ya Kenya nigere ebegetekirege ntoteneni na nigebengi yebwente kabaye kubwatia machiko aliyakorwe gune bengi nene yense ya Kenya igona bogonyara kabago kuligereri asbaga tebanga nige kwamba karoleka ne bengi yo tilikonyara kabage kubwatia machika yo na anamonege ntubaga tebanga onye ndi yabwatia machika yo mwanchu muligereri ni yachikobake gokonya nonye no muwaziri yo mukoro tanyara kabaga koba auction duise kunyora Rafael Tuju sama tukabwa ngo igana aroleka nuko nakoba gakwimurungani kolera nabo igo mwanchu muligwanga kurwa ase ubuli mu botebekana bwanyarite ko baboko bekwa asendali babateba auction page ya gatano limo nabo igo ebengiye enene yense ya Kenya nerebekire amaiso bagateba nigo ya iruchinguru echikoba ke koranga kunyarere ko bagekogora amagena aliyakuru kuje dhahabu gose gold sense ya Kenya mwanchu muligereri na niba batebanga nonya nabo ense ya Kenya nebwata magena ye ya dhahabu aywe kunyara ko bagekoya kurende kilibagoteba goikira boniga tiliko nyara ko bagekororeka buya ngayama gena yako genda onigwa nabo igo mwanchu mulili ngokonyora ubuyitago singo benefit kurwa soboni ubukurende bone bengi yense ya Kenya nigo yairulibaga inyara ko bagekogora na gakora ubunchulili bwe gold kurende gisegento kilibago kwanera gaiga bateba barenga nonye yanyole chingurwe cyo nigo bagoteba mwanchu muligereri nigo bone etarabe kuteneni na kumanyanga ningo chikoba gakonyora ovoida gosengo chiko benefit na boy batebanga lichiko tiraba ligo kwanira buronge isoko bagosoma gaigo mwanchu muligereri muraibwe kyama kya DCP Rigathi Gachagua na kwanete nkwane ya moteba muraibwe nse Dr. William Ruto asibono iga nigaro sirie njama yoko nyara kabaga korange biasara byoko nyamagene ethabu na abasani bae bali bakuruchinse cya Sudan na DRC banyara kabakonyora libaga lyokoleta ebi amagena USNC ya Kenya batalikonyara kaba bakoligererigwa nebyombe biribwente kaba bikoligererigwa bwesomere page ya gatano nalimo nigebwa tamangana yo igoro yobonia bwe ethabu boigo Rigathi Gachagua nari gaiga maiga yokora lingango gendara matuke 45 bagoteba bono nigo umutimuko yo urange koera na boigo ngukwa na barenga ngakia onchorete nkaya ya wa munyoro nakoba ensemo yo kwarigania abarai twaroche egati abo mwanchu muligereri muraibwe kiama gia Savina Jimmy Wanjigi egati abali babaire bakogendoro ntwaroche boigo omurai Millicent Omanga oibagateba nere oberega kogenda sense meyo kukwana bali igoro yo mubunge buothaya oyo kabero mubungo mukuru bwensemo ya uthayo kurunga Gichuki Mugambi na boigo nindo chega igabagateba Charles Ndegwa Virginia Wahome Steven Loisang bonsi balenge ase kiama gia Jubilee
negatia bali barorekane na kogenda asenseme y'omwancho mulili nabo igo batebanga abagavana bande nigo baganiri ku chikobana baro bakorekana konganya kurwa sekiama kia UDA igatia boga igango kwa nabale mugavana Kimani wa Matangi Kiambu kiari badilisho Nyandarua nabo igo mwancho mulili abange bali bakoba bakorekana ku chikoba bagosoa senseme ya matukia 45 rigate gashagwa tebete ago chikoba gagutimuka kurinde batebe nkayaye nigo konye yabeire ansemo yo kwarigania abarai bali agotebi ngonye mutageti gocha buona ose mutageti goche sekia meke munyare koba moko nyoro muchando sana asumulima na tebete na ande mwacha mugaso moko genda butuko abwe somera CPGU na komanyanga ningi kelkeroro bawaziri babirega igangwiranira ni bale babwateliyo mana linene na ande gentu kianyare kobe koro kinge baraza y'abawaziri ya Dr. William Ruto nige bwato muchando monene waziri Eden Duale nabo igo muwaziri Alice Wahome ni gale se wizara y'ubulimi gose wizara y'echindemiro lands nabo igo muwaziri Eden Duale nigale asesi wizara y'obuchenu gukwa nabale nga chinkwana chia Duale echichi abeta chikorekana kogenda ase egesakukia abaikoyo nigo bumwancho muri chikwamba kororekana chikorokia liberera linene lya nyara ko bali kororekana gaiga nindoche enkwana y'omuwaziri Alice Wahome asako motebi Duale ama enkwana yago yo ya nyara ko bagekogenda mamincha negesakugitu kia baikoyo nigo ya nyara ko bagekoreta obobo nene kurwa sole buno muntu osikire nando muwaziri na kwa bere go batebigwa onyara ko bagugusaba mabera kuikira boniga nigo kane neli umana likorekana lirabo mwancho muri lyo nyara ko bagusomera nabo igo umugano bwa Edwin Sifuna no lese gazeti ye ya the Daily Nation page 11 munabone committee ye Senate echikoba yakora maunchuli yakorekana Sifuna rusigwe asale boigo mwancho muri na usosi na ne watebanga chi committee echo uchikoba chiri chikora amaunchuli ali achikoba gakorekana negati yali ase gazeti esema mbiabono nabo konyara ko bako gwesomera na koranga ninki kelikigendete asensemo yechikosoli igazeti ya The Standard ngo kwa nabale bono okwegeno koya nigo gwachiro mwancho muligeri asense ya Kenya asibagotebanga ase ekiminano kegendete ya Commonwealth chinsemo chiri cha Glasgow nigo bono aba Kenya bagendete ko babakora bagokolibya ba Kenya baligereri barachiko bakoretere ense ya Kenya magena ye dhahabu negati yabo kurunga Edmond Serem Simon Koech na boygo Leonard Bet abachiko bakumnyoka chimbero chiri cha 3000 chiribusato cha steeple chase eli bakumnyoka embere yu kolende banyara kwa bago charuka sama chiguru mwancho muligeri nagayigamba bigete chibicha cyabaswati gaiga oyo amokurunga Miriam Chebet Rebecca Mwangi na Diana Wanza abu mwancho muri na barwanya tukaba gukora chimbere cyo chikiri bukumi bwesomere na koramangana agendete asekemina nekyo kia Glasgow Commonwealth Games mwancho muri na bukunyara koba wakora boy gongo kwa nabale chingaki chia Zidane bono uchikoba gakoba umwigeli omonne bwense ya Ufaransa maiga ya Deschamps uchikoba gagweti obukeretigeti koba omokocho omonne bwense ya France bamubegetega igo mwancho muri nabo igongo nyara koba bale bakumunyora chingaki echimo ekerabete gakogosolie sekiminano kyo mwaka bw'ikirubere na isano nemo asibagotebanga Zidane nera bono uchikoba gakobugolia emikoba yokora enseyo boigo mwancho muligereri se ense yechikosoli gazeti ya The Daily Nation nero nigebwate amangana akurukunga Commonwealth na boigo mwancho muligereri buna abakenya bagenda tekoba bagokolia asenseme toligererie chikatun elitunyara koba tokwyaligane abageni baito basoase studio asemambia bono ekatun eragali mwancho muligereri elia neye gazeti ya The Standard igere page 12 na noroche galia kukwa na bale coordination intergovernmental mwancho muligeri bagatebanga kwamba karorekana emikobe ya uliru nabo nyara ko bagokorengera lidingo nagaiga kero muntu gabwatete orusirio ro mulire umutigire bono lende kale ne fest gairete ngagatigara dichianga chukora tikatoligerelie ase ine gazeti ya The Daily Nation in The Standard na koro kimwancho muri Daily Nation gaiga igitabu geko somu gaigo mwancho muri watebanga the curse of deputy presidents mwancho muri watanga no gosoma igitabu gyo koro kyukuragererigwa kwa bakonye babarayi bense ase mambia bono abagonyara ko bagokoligererie na kwemanyera nagabwese biche yunoro choyo morororo ubegete go biyaye nande buna kororekana kwara aligirili katun
kwa manyaningo chetirinye maiga chinsa ibire sembambia bono togenda umutima gutukoira no mwancho murigeli na wasogoso asenkwana enene asembambia bono tolega kitukwa gacho jumi yaito buna abagusi na namono mwancho murigeli bali bachikwa bagonkonya buna nagotebya no yukabira umujumbe bwensemo ya kitutuma saba okorunga mwancho kyoma Samson na boigo muswati nero okorunga Caroline ayo ni gale bosio tiga turagenda umutima kumusinini Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutawezesha kutimiza ndoto yako. Tunatajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, nchi za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do man recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri
wono yaikire kiwango guikaru ali kwanya oroyo nde ulenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochasa ubugima bubi twa Christmas number 0706380913 Better Me Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindo ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali robo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwariro oboroso bumugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kubeketi bya kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro muroberyo bwigekoro byito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabuigabange nabanyika Eligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria ramisi chinsayibere igoro ime TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bumugusi Yekoro yeito ime Nsoko Nsoko Yekoro yeito ime Nsoko Nsoko kibengia yakire ngumanga bunalero mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo buna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara ko batoko wa umugusi ora sense mo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ore ase chinse mo Childoret nenyara ko bakoigwewa mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba kuna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni Soko TV no gotochi ko batogokora igekoro gyeito tonyare ko batogekora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara ko batogo koraleria okorali kwa nyagosira asenchira ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakereri tuko bw'umugusi nigo bware gosirwa n'oboremi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi
asomoroberio wikiage kiomogusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omochomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane Mirna nabali bechinguru erikwe manya bona wateka kurutana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya Mwanchu murigaria bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera seketa seni kiago gien Soko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwanekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi Eye nen Soko TV oboroso bumugusi Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya namabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena ishiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa tabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngodifer po muira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeyan Soko TV oboroso bumugusi Mwanchu muligereri enen Soko TV egeta senambe yemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwanchu muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ex county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokogenda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo bune chana kuru Mwanchu muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sense mo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ore ase chinse mo Childoret nera nyara ko bakoigwewa Mwanchu muligereri ntonyare ko batokogenda ase bali barasa masamba kuna chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyare ko batoko ireke gusi oro no mugusi anyare ko bagakoigwewa ase nchera enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwewa ase nchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotochi ko batogokora igekuru gyeito tonyare ko batogekora ase nchera bwenerete Mwanchu muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino Mwanchu muligereri tonyare ko batogokorareria okorari kwa nyagosira ase nchera ebwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi Chinchira chito chigekoro nigo chira Soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagere Soko TV
twachire gutura igisako ky'omugusi kurwa soko rimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekirwe omugusi bono n'echinjira chiago goikaransanse nakobeka etibi yao kwene king'angwa esomya ore gikoro ky'omugusi wetira omurobiryo bw'igikoro byaitu hasi tokumera nabaga kabasamwerere naboiga bange nabanyika erigukwanira okweboyia chindagira amasikani chinyangi n'emejega ao y'omugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Mensoko TV oboroso bw'omugusi Ekoro yeito imeye nsoko nsoko Ekoro yeito imeye nsoko nsoko kibengia yakire ngumanga bunalero ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera lituko tomocha Mwanchu murigeria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Bwensoko TV gochi gukomanya onsi eyamase yamo ali aenekiwe ali arobere gochi akwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi Mrena nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitanenye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya Eye Mensoko TV oboroso bw'omugusi Wanchu murigererie asemambie nande twikaransire chetri chitake 23 ndo chegaiga maiga echinsa ibire asemambia bono na elitochi kwa batu gutwara inkwana na tigamuro ko mobisa bono geko erekera arese committee garo mobisa kulinde nabwate taito yaye umujumbe ukabeire wensemo ya Kitutu Masaba Mheshimiwa Samson Mwancho Kiomano arase studio asemambia bono kairete chinga kichinde cha maiga ntwarengenera igotali mogeni nabo kunyara koba ukosoa asenkwane yelitonyara koba togokwana ngitogokwana asemambia bono Mheshimiwa tochikora batukora aligeria magendera itonga gituko batoko yakora nande ni nteterero na barangira nili gosengoli yale siasa anyway tindikora agenda Mheshimiwa ngibuga kiri agigendera
Biyetegerete. Ibiteni byao mate committee gutware ibiteni byao Nairobi bire gosengo na kugenda muri lisabu. No Kisumu twarenge. Ngonyorana twarenge mangana ikikawa etuyana turaneti chi province chinkoro. Ndobwate ase committee ye ndobwate area ya Kakamega Western Province mukutano in Kakamega. Oletete Busia, Bungoma, Vihiga, Kakamega nyene na Trans Nzoia. Ndobwate North Rift kawe nyinge asime Gruhono, Elgeyo Marakwet, Iten. Chinse cha Baringo. Ndobwate South Rift, Kericho, Bomet, Nandi. Okay. Ndobwate na inde Eastern Region, Kakamega, Machakos, Kitui, Makueni, na Mulima Rende. Mulima. Na wachigo na gokori bia. Narenge gusi over the weekend karigereria. Kera na igetaria no gosoa ali daraja moja rochali basukire bosiali nkaita union era coffee union karasio melisa na ngaraboli nga barete ru seedlings bagante ichigendete gocha una the last time seedling ichigendete gocha bari bekiramo tubatumira umwarimu abasomye unanga kyoko limengolere nga kyoko mbeu kiotagete buo kiara jimbara ya tinjire inye isano chikawa SL28 SL34 K7 Ruiru 11 na Batian wono Montonaro new KPCU no bando ba agriculture no ba de mbeu tagete mugondo ndegere kwa gende training to tomerongo batumira monto tuwata ba so bere yo mukuru kumaranga ore Kericho lakini ngoja baga Kisi Mugire na ore best in Nyamira kinero kwa baka Homa Bay Kisi County so lenda buno bago tabagosomi indegere umanya ko bakorentere no bakoretera chimbego obago saba ku Nairobi yato batumira una na tebaliria twarure sani twarenge Kerenya somo kutano monene twakorete Nyamira County kakora matutu twarenge tari matutu kineni okay ya se wodi yesise ya twarenge ikiagende sani no ikiarenge nkera kintu tokore round ya kabere okay ya nalibia sana kagerete ngama kwani yeito yekawa twara yakorira sema bia bodo bagitutu abantu baito bose bagusi nabatomera makwani ane buna mwanjo kyoma na ongo kora se committee ku coffee revival asenge yo twakabera abantu kabere South Africa Kenya yari akabere South Africa zoko soki korosi kawo kwemekawa lakini embe gacha kagwa bantu abandi kwanza bagatugura bantu itire kuchigali no tumugirango nanyora abantu ne jombe balise tichikawu babegete chimboli na noje simisiri lakini ndo bona mangana onjukire bone kaunera abantu bazo kusimeka abandi banakiriye nkoro babekire nya abandi bari konya batarasimeka mbono bagenda kusimeka ligoli ase market yensengima mbuyalire na ujibosio serikali yatebete ka twaringe mukutano guko launch committee ya revival initiative ya revival alia Kianyaga Kirinyaga county president ya kurubono ka uto kutomere finished value added dayo mondogora kurwa ujigosera ya utone twabekirege mikakati ekera na rocho muraibwense unakukura liyo kana kwalenge sana ase sector yobo libibwe kawa kera limwalenge chinsemo cha Kirinyaga ngaro muraibwense kali very passionate no bosimikibwe kawa agatebanga nigo tutagete tutware factory yeito tosie in fact bono no nintwekera tokoni ne order toko sabo talibono togorunga echigosewa that's right twe igo mwaro lirobora bunga chibese chinchibe kwasa nitagete bono Kenya ekawa ekile yemo ekeretara ya rule meal igo etotebegera abechishiringi ekawa tutebelfwemo lakini ya very roasted ya karangiru yete ere ready go sewe bekawa dio komenta na vera very 10 igo no kuja go ekero kato go export
value gutigara value itigara gutigaraga igendo gendete boni neji sijita geteka kubono ya Kenya chiabuchire kale yakajire Germany Bongereza yakajire which Holland bona bantu bayitagete president yagenda Azerbaijan kero twanyora ni ambassador of CIA garia kero minister nero passionate ne kawa mugaziri oparanya kero the cooperative sesengo kora nere nondo ya batevira bantu ngumbu aguzo ki Azerbaijan ni zigire yetana ine kitagete kawa ya Kenya ni chinguru chinyinga mono ono ya jire China ikawe ya Kenya ajire Middle East ngogendere gochia South Korea ni chizi chinde bunecho so bone demand igere very high demand igere igoro gwara kwa nere kwa ekawa na ndenero ntagetengo chikoba tultuko ibeka sekirenga ekwara na ndora toko muligere dinali last time gara twale gukwana bande bale batanyore talibaga banyore libaga lyo konyora babuli nganga kiegendete gusibu nere igaboniga iruka mono ese county ya Nyamira chira dirijire to mojano aiga se chira dirijie kawa jira jiga gyojiroche chira dirijie so bagara batabachisibire karogo pima we bono actually kinege ndiki yakwa bolia e program bono to bugate eko ba supported ne goje serikali ya Kenya wedera wedera serikali ya Kenya ku World Bank ne linga igo to koleta ji machine chinye cyo sie kawa we sabura erusia masabo abasabo tumaya ko channels chinya icho ase cha egwetera amini ya sibi kubona macha ekawa bas bone kero tu akolire igo umuntu ekaweta kire kuruo igekobeka were very high quality igorende binde bibiyonsi bono kero umuntu mya uji gupima nguji gutwara tore electronic weighing machines machine yokubekerera tari umuntu akoibwatira akubekerera igaboni kubekerera boni gokubwatira asibono ne jimwe byo kunda kusukibirie bikoro lakini bono ase modernization program yokoros quality bono yokubekerera umanye no mulemi e computer erosiri orora asisimi yaye kiro na ende bono chikire gina wakubwatire ngachi arenge ngake program ndio chikoba ya digital ekubwatia pakekera kuchikuakanu asante sana igonde to bwanga ngo chikulie kubarigerie nkoro ina otu aruto kotaite kurugo echae gusiero meterero nyigwete chitundu bali bakabwata chiratiribere no mbabwatibere echa umwe no nari ngokora before no yenero egento giatakire nkeringa ekero kubekirira yarente kwerende se dial igora litari umuntu kubwatera ukuyesira bana rino kokoro so I believe for now I think ikiaruro turara bana siasa nguru bakali chiratiri uraru tego chako program iraru bonda siasa mbakuru bonsi country nguma but the drive etagendo obono ne linga chiratiri chigo pima kende gionsi umurimi agupima ne ba avocado chive digital ndeyere gokubekerera yasokia iratiri yase dayo lyo mondoroje screen mwancho muligelia semba mbia bona twara kwana niri gwetene language twakwana niga igosomo twakwana niga igano gwekawa na umweshimiwa mwancho kiomekera chirese studio wata egento nkwancha manokorwa sare wakonyora amanyete even no ne update ya bono iga ase kawe bwenerete igo watumeke chinga kibune chiga onye gotete gokora subuli mibuli ale goteba ngakilimo pesa ale goteba kawa ni dola ikyare woka no $1 umulimi aye bwe ujinya kunjora unagonjora egende kino ene gikawa ni $, umanyete karaba obisaba ariko yegwe chibese kiriya baji go chenjia ya oteba ngaona ochenjeriti $1 yamo ishiringi 125 akare 130 oje uruziri uraminyoire isano wono do muri ko orora ngagibide na bari mibanya ko wanga ngujokora mangana $1 no bone kere ari se benge karo wachiro mba maita tumanyiti bakweresa muronge mwadiri na baro waye bweka no ndina bako tenga yire ngawanye njiriti
odenga nje 126 odenga nje naji jezi 130 naye mara karoja kugenda change next time naye utaka 130 ne usi 131 gwaligere likwaraga cyane watungu butora warenga sana chikawa ikina kiri forms chiro bono kitatageti leji mutete korra maunchuliria ya right, yeah. A period mwe ile bune committee these are political cycle. Yes. Well, a committee negendere paka 2 years ku October last year. I believe serikali kira achiche ngao committee na beko gendere karo ya kodi every appointed kuse ba chori ngao siasa funiri that one is normal. Okay. Haina shida. Nini mukuru kwe pioneer committee nere ntangania so COVID revival. COVID revival. Igo ene lakini uma ina ona rengi asichika uno nyongoro kare njinare ngo chairman commodities fund ene bangi ya serikali kurujiwe zeza wale mbichikawa MCA bono na matoke rero yondari Mombasa iyo mu muroyo kurubu machogari uri kerumo na rweto ari mu rubu machoge asetoro chibese chibona mwana siasa uri chibese bantu abasabire igo mushimi wa turi mwana siasa turi mwana siasa mwenzangu tiango tebi no naye unurega ari mwana siasa mukongupi why ekero bateba ngana kenda ngairu mwana yakitari ngaligirerio ndiarengo igoma edu watera bali ogona bulite igo siasa ya chagire ekero bateba ngabono esukari rigori yajire igoro siasa okotera ikera policies chagerire ekero batanga parna idete yarenge mbe na kitu ikana kitari ngasugumwa siasa already no twale ngaso bali no siasa Mungu si last time mama tena mbole to basa ko mo pasta wogoruoro umaya utaka kuchenja ogori ko mo basa ore fake ayabona stay on basa baka kufa na injini mwana siasa baka kufa huo ndio ukweli wa mambo wajebuligelia kana chentre sita kamera getatu na isano de base bambia bono murubili ne soko bwakire ko igure twikarasire ndo mweshimiwa Mwancho Kioma na boigoni gare ase committee likurunga COVID-5 committee bako gendete kuligerelinga ekemeligi kawa ngoira na kire na ndege ntuko igura kwanira tebirenga kawa ni dola negendete ko bachibese nindo chingona gwaka muri chisimi kolende ngo chinde go chigorera ekera twara chakire semambia bono tubase go sukari ni matena bagusiba minto ekara twakora siasa yonsi pibu na bya chire biticha bya keire na bintu bindi biko babikoligereligwa elitunyara ko batogo kwana na ndibona nago tebiri tukolia lero nilyo kwagachana na niyo totete kwagachana gwetera asobole migo ntagete itukolia lero ekera tukogamba no mweshimiwa agotebi nga kyoko bugolyo bokombe nda togenderera se mooni bokombe igeticha kelikia uko na gwake sabu amatuka mange ngeliyo tete kororo tororenga wachiroro wachire ko bagakora segento kelkebwenete semambia bono kolende esenyencho mwishimiwa ndochenga mugeni ndengo chale gaiga twikaranse nere ncho yogo na gwake simi ntete kora amanya gosengo gukwaniale agara tumaye gochaka ngage gwata ete goteba soko bwagire soko bwagire byani ngoto kwa nere semambia bono Kenyolini ngagyoga ndete kyerio girie TV magi na mukwanire gokwa motiga no mugimari nyasaye na murendete biamono mongina aseboro tia turajirwa biamono tia turara bona tia turara jirwa kwareteirwe okay njeti mareti igo kworo kaba chakire waka jisimi mweshimiwa asaka bwakire allo wakire bya bwakire bya wakire soko nkwanire mweshimiwa Kioma na mukwanire mweshimiwa wakwani okay litongo gozara ya embura ya turawo embura ya turawo okay
Bakeka kulige wote ne chai. Okay. Beti aina tunaje kwenye koje kiaro bobi kwa kuchile kipai center. Yaani pia siku suna mwa eko elimo kwa te baba chia maneno vato. Baite taba ni kwa pipa kwa kwatera na dawa bisako ni asio. Asante sana. Nyiwete era bago kwa ne factory ya. Ese njondo cheka mheshimiwa. Naona gara kwa lingu mujumbe. Na gatete last time liri no mwana na alinge school. Ego kwa ligese committee ya agriculture parliament ya. No ya jina go direct to una gukora by the way. Jira direct to muchano. Ndai kai to mu direct to kara nyori clip kyo koro ki igoro ye echai buna igoro bari ko bago kwanere sememo na beta kiro nyori nkwane yo etegeretiga mu direct tatu bekire nkwane yo tokoira norwere reaction yawo ase ebirengera libire gusiboni gaba menyi mbaroro abana siasa bande bali bakurigyo burayi bagendete ko babakurucira tirici abo bakwirese ci factory aminise ci buying center kwegure buna bago kwana kwanyora chinga kichinde engusana na yabeire kwanyora nonye ne digital chiakire bachakire gukiteba okwegena na kwaberense gagitochi ko batukwagacha tiga turategera umugano uyu tukwira nurakwaneroro. Okay. Ase gikaro ky'abaremi becaye habo bacicyase factory ya Gianchore insi son 10 mnenjereyemo yo kwegendera wesemya igoro yo komente ngeri ase kemerie caye aiga abaremi babekatene ninga erebuya siasa ebekware ne kemerie caye erio nari ngeri eranyara ko bagekomenta gente getaganya okora denga tutokoro kai check weight ni gabo akubekera tiri obeka rigena twakitise ng'arigena riri yabere chikiro 10 orushe tutokoro kana test weight omana gochaga gutupimire cyaje tubuna abaremi igorenda abaremi baitonto ishanegete intwe na mangana yekira tiri cheto kurugyanchore kyagara management baguchekera tiri bamana konyomo karane okoraki onyareta buying center igento twakurire mono nkeri na siasa ate basekobe kwa soboremi bwaito batige togendera oboremi bwaito buna bono twarode cyaje teko ni bubuyaiga na ende tokoto na tarachia chibe singi yo mwaka oyo batige ebyasare byaito togendera eto kumubodi asichere tiri letire chira tiri tigato abakarani ato echiprinta alafu na ndo tomani komanya na ndato asito kuchikoni cyaje ito ega kugere factory yaye ntuntu nyamanyiti ega kugere yaito ya Gianchore ntonya manyete na nene bwato mupangirio no murobirio romeya ina boko nyorango muntu naro bwate kerenge likirekia lakini enjera ko kereta kirorekane bubi because ditatiri kurumanga ndo bwate mechando lakini ega bana torete ya chinyi yango bimuchiri kana ko bikatoleri ara 10 kilos twaja konerani igonto raro mechando menene mone igo abanga tebanga mchana ko giteru Joseph abanga mbugu mbenero lakini eja yeto nagendete wiya is interfering actually should be stopped because matekera ko enda sai group y'abantu ikutwara masikani oboria abantu abute muigwano before you go to the farmers bagukwanekere kyo ni goberere ngokubugekana hasi chinsemo ibere anene mono bari bakwamereria aba director na bari abo igo bagosira aba director nigo gwasaririe kemerie chae na igo gosabanganere bya chinsemo chonsi ibere chichi chamo hirio gokoro mikobomo ese kogendera iga ikiagera no bokonyora muntu ndi nagechete no mukarani insachinda retera tirieri nyore ne retirieri ya nige bwata makose pimo nyore yabeire tabauti osine kira yemo no bora nyore no mukarani gose yakobetu muyi ase tundu bari gonto gochigotaka bintu kabirebyo etotagete omarembo ri orororo agendera ko basi tundu bari cheto toendera gupimia cha kawaida na nda baremi baito banyore kibese ni ekireki abaremi bereire na goteba ngamba kagereto mwako igamba chikonyore ni benkia nyore bagochikobwatia SM yuba ewa ritukoriare rero yeta on James Mungare Mocheche GN 32 157 olala gatebanga mukutano rero ororekane ko mukutano gwengencho asengencho barenta gichiamare kura ase factory chichitu chonsi chesoni yega 10 bato kwanire buya nande bwa mono muneri tangene kuri kibesa buya ototebiri nga emechano na bera begati ya management onye ba kuri kibesa buya nabo tokonya kibesa chinke ototebi ngeja tokotorani eri ngiye ko ne tokonya kibesa chinke goto ago kigumono nga twatebi ngaba direct chito ba pull up nduira na sibe chitu alengi chintanga ni chama ga twali mwakori otwaichana mpaka bono lakini nago kiri na ndinga kurwase ale sibe chaite kuri Mombasa chaite yorobo ne kabira kanya abantu bagoteba bato ne kuminyo kaga na ndi achira igondo bwatoko semberinga omwako yoiga ntonyo liga sarigia
echingati echingwana chia baremi abakwira echae ase factory emega yane ya Gianchore abanyara ko bakubwatoka ebirengereri byabo korwa ase factory ya Gianchore yurense ya Son 10 ase county ya Nyamirengo. Reporter ya Nsoko TV Rita Nyariki Steven Embonde Mwanchumuligiriri ande tuiranira Mheshimiwa nara tigandara kobekire nkwaneju ora manya oroboti buna rogenderete rigwete jira tirie jinjikarete mangana bachikwanira abo ndigora bakorete gikaro Gianchore Nchorere constituency yao Gianchore gero West Mugirango ari sironga wezimungu no robebero berete robebero akaritinga tinga mate robebero akaritinga so elia no elegati West ward ya Bugichora. Okay. Kero kuna kuligire liboigo ntarare to mugeni ndenera abe gagukwane semambia bono. Muchando uyu. Kera mwana siasa ndakurwa kiratiri kwanyora kiri chinde kiroro kigendete gupime cyaye kiroro gusino ni iki kikawa mambira buranyore na inu ikinde kigo cyakagocha. Problem kigo post ko cyase management yabali batenete. No, first and foremost, management igere and director bali bakoranie factory. Aba director baba bagochorwa. Serikali yatemire sana ku regulate ogochorwa kwa director and especially no chairman. No eno yobwechikawa. There was a thinking karenga chairman you president yako enda 2 terms. Nera had 2 terms, never 5 years, never 3 years, arwo. Lakini cooperative societies no nyeji ko bari regulated na serikali ekere reform ne ire private enterprise yabali mibali yabanyene na baro bonya batagete mu chairman yobo boze members babo to kuba to ko bakani mu serikali ngo yitaka mu chora. So I think abali miboka banyene should be able kumanya omuntu ore omwegeno ora bagenderie society yabo. Okay. So igene kigende kitangani allo ebinderi ebinge go bikola oni abantu bali abanyene yeah igo bada nigera somuli mibara somuli myomunye kere o decision sia yakara go chora. Yes negira tirieki tingotaka go support njengo individual initiative individual politicians awana siasa bajage koira because umanye dono chikwendi cyarure Japan kiratiri ikindi cyarure China ikindi nabantu buna ba China nabantu umwe tegero kwenda China so ejiro igokonyora gitiri cyonse bono Sony neroro Samsung neroro bono bawo kubolia ejiro kugura ile ngota tukubekere Samsung ile ngota so ese bijano e quality kale that is as many kenye engineer nere important yakini ende kiri Samsung in China ekajire duka njiri kiri Samsung yeah Sony. Okay. So no ene jira tiri inje I would prefer chirwe as a organization yabali mboka banyene in collaboration ne director chabo na se yagurukurwa na ende ekoba check regularly. Okay. Na bantu ba weights and measures koranga mbiyere so no ene yo mulimi mwono siasa koreta tigera cheki kwitaracha. Okay. Yeah. Sabaje ze society tigera cheki kwa ero ngambiyere na ende baye standardize ekoba zero yatukanga it is zero from abantu bali ba kuchiregulate. Okay. Yeah. Biyabana sana ase engane yo kwaberego gukwanira igo chinsemo ibere na bararwanire onyore ya factory erebia onyore terarigere ligubiya. That's right. Na endele no mwana siasa no gukurwa riori karuji society no ene godi yengima ikia yarabona urwe ya mo chine jibwati na bonse nabantu bawo bechikura igore nturakonya gena. Biyabana sana. Madam Caroline yikira igase studio semambia bono. Caroline orina igwagogere. Caroline ni mama yedera abara mane jinjoke. Ngakora mane chinjoke. Chinjoke njire metana goze jitameta. Chinjire metana. Abantu mbabeka begete batematemere kubeka gusigweta. Ngona kuba train tore. Twabwate training Kisii County na Nyamira County. Abantu mbatendete ase nambengia.
otomba bwate challenges ngenge singe gutatora suits ne uniform shiri choko chwa first kochikogesa chinjoke kogesa chinjoke okay na mbabu na ne chiro mbabu ati nabo igo twatemire kubateba base bikundi nalia ko baraisi okonyana ase ebinte ebinge nakurigereria naki kwendera attacks nchiroro ekero bago share obokongu nalia ko baraisi okay ebinto bune ebyo nabitwa kwandirete okay kero twalinga ase training tukaba training ne chinjara ne patike ko focus asa mangana yo wa first kogesa oboke boka nebinto mbiroro ata products chinde chiroro bara maseko koraki chira nyara ko bakonya okay garato gandate gukwana boigo bono gwachire bosiasi nini bantu batate kumanya Caroline ulina sobo ngayire ngayakurugusi mata bagusi bautaka bamanyana umwana uyu noyongo nabogo bagoboli ko onde nare boni gukurigerere tiara gugwekani umwana musubati mwabonye wale tariere gose na yaruri azeba biabo okay bono inchengo runyamira esaidi ya Sironga Kenyambi Malindi okay West Mugirango okay okay bundo sub location na wabu yanchole rukinere chigari chagi yanchole no chigweta seito para no chigweta seito okay bono ngocha tuli turarigirira igoro yobore miobe kera mogo bamugukwana nabarimi mokwegeria ngaki abantu matekera barori chinjoke chigocha isiko bacha kubura ninga murajira je gotoita no nande nonde nare nere paka boni gabune toikaranste bono mambi maete umweshimiwa Mwancho Kiuma erote biri umurimi bakomanyire ngakia gusimike kawo umuntu nare boniga nabatage tatu gechinjoke pi lakini takomanya ngaki chigocha ngakichinjoke chingocha guchirenda pakanji karoro nyigwete muruoti naro entingana nero chinjoke kitara bujire itabe chibwate kiro moto nabwo kire chinjoke ichirawa chinjiro chikoro kuchi drone chire restaurant abachire side yabagaka njiroro chiawa ekuininero nere ntingana nere kirigentase aso umutana bwe chinjoki arafu naro god sin baroro abarendi amura ene kingdom aba bauja batu aka emebulera n'abarendi okay matege tekere ingia sengi jo kwa na yo bwa bwe chinjoke where I agree ekero kwa siru nendoro lakini njoke eri era seri uga ekoligia nectar akiko ku nectar ke usi nectar elitandetwa aliko irukaligia iko nectar ekoligi pollen kurasi chibanda mu Angolia erithego gugwaka eri ubona ko yita busa ya njoke gukora zero kugikogera no mutanda bona egero kugikogera abarendi baro endo gukora sa togende se koite ntingana togenda guita togenda kuibo boke lakini yigo na gutara chikorigia erigeire gasia sopo boke obonge adini eneke baruerte okuna ya ene jange sori buna inchegere go jange kera ninchi manyete ninkorta mangani chinchoke na otwarenge kosiemo na Caroline na ndegero ngwana boy go by the way ngwande betinga obulimi bwe kawa ebo ne chinjoke boko gendamo I think that perhaps that's why to jam okay asante sana madam wakwanire igoro ya mangana ye chinjoke na ndabona gwacha goteba kwanyolie semambi yabono nga ene kingdom mocha koleta gari ekingere ndire ekinginere kole korosio boki nere kubeka magena amagena aliya chakorosio boki amagena aliya chakorosio boki abarendi aba nabo baregesieli gege arafu mbaro bali babachi bachi koliwa ne ndagera ba abatuate buba gutoka isikali bacha kuye nectar ndaje kuye nectar mugusi bono mampingo na kwebolia rengarende na inchenga kingo cha gutwara entingana ntwara abarendi aba asomutanona abantu mbali bakubike ibuyu bachi kuganya chinjoke chiche chianga gocha baro simetana chigocha perhaps turachakira so na kiako nyara gukore kwerende ingatekera obegete mnamanyete kera obegete umutana sagia aso mugasotari waka mono ashe eshe dineke obugekendereri ama charo raisaine oyo begeta se sentere ngia chinjoke choka chigo soime nande kwende supplement egentongere twabwate ngaki twabwate nge training ogwaka gari entrance as chigo soera ya baraisi gokoraki
goso gochime lakini akero begete ne chinge sana goso achire gocho achire chinjo kenchira goso achire kora ngori kichira makao alina makao chiko chakianya chialia akero no sitie umusingo muyoyo begete asagia na bosangi chiaso igo muntu te aba batugete chinjoke igo babegete chikerenda okay cheningende kuna kumanya bitu ingi kira gara nchicha chinjoke nchibwat sensitive yani ngotakachire kumanya imisukirirago igemetenere ebaye gutioka itagere chichiche that is why agoteba nga egentongero gwaka obunyansi mbore tukuruka lemon grass ekero ogotumia obobeke ime ndege na bochi attract na ndiboniga abantu burago gusabana nero ibare go train ko mona Caroline mbabugate product gete okobeka imejinto nyinge rimisu gerego cheri ne kora tumwe gocha koriese yego chigo yose chigocha ngaba yachire yama yakoro koire engine lientingana na asana na nyorire chamanya gochicha gocha njiri gocha rio kaigo ndibugate system yabo mwancho muri ri kwegure tigana kubuta sobori mibu butari koreta chibese se mambia bono aiga tubwa tubutene ngo bwechi semi se mambia bono kurwa so mwishimiwa mwancho kyoma na boygo Caroline egento na anchiro mwishimiwa go blend both asa mangani bori miyo very passionate ajiko yendamo mwedi chinjoke na yokora yente toruka pollination na chikogera kwanyoranga nonye fruits chia sokire na inde yote vekaranga chinjoke nyenjira leta mwanguri isaine kurwase gamerie goje kikende no ena matunda okonyora tari matunda asokorekana ya tari maya Madam Caroline gusi ya itobunere iga ntubwata mache meterero nero tubwate menge sana paka na mwana siasa ndatebanga no mia maiso igo gotuomera so mutunde ubulimi bwe chinchoke bwachakire kubucha yakara Nairobi atoroche umuntu gutarana kero kyo the beauty of Kenya no bukabira mboro mama sai no bagutara no boke usinto bwato boke bwite turaja gutari oboke na bato gutari abantu babekire lakini abange na hote obakomba bwate no gochikogesa bange mama itikogesa babegeta amange roche agoiteka oboke bogoiteka roche abange babegete metana roche gweta babeka begete nande sigenje batali asege kundio nangango konya na bali naona so gusanga chisutie chichogo chikokoraki chichogo chikogesa lakini bano wasange umuntu acheta akabekere bweka akebekera roche chigasoa na baroche boko bogoiteka tabugati tana go sotali trend ndiate biguna boko gasoga nani achioboete kabegete gitiro roche abegete yo gocha komogesera na bago chagese abogoria chikokoraki aire sigenje nero ogesa linde nanda sinyuko uchikorangiria abantu bamokonya kogesa isinge aba uchikokonya kogesa zasingine bakwakani okay na barubumbata getikwakani wabono igona maigiri igona maigiri batakwira batkalinga gusine tuikaranse ibarasa igatotebi ngabono chinchoke chigo tubwenyenche kamine etraining gitwa kero babe kwamo baise gukwane ruma itekero muntu nabwate ebirengereri byaye mbaro bamanyete chigo gesuga mbali bamanyete babwate libaga mbali batabwati bono baise gochamo munege kundi eko baraisi sigenje bono bago chikusangie birengereri babanyete nyotorosi mutane korekanaiga tobeke gatwetara auditwarigererie yoyo bare gukina bwango kobwaririo kwebekera laki ndoche yaro gocha kobaraisi asoko chikobarai sana ekero gukwanira boigo nkoira na ndonte bie cost value maybe boniga nche innocent intagete kwanda kubeka umutana nde roche arengereri buna bono iga ngake simi gusintebe mbekero umutana gabu ogonte ibindi chibesere ngandaga neri gochaka gutwara imitana no ene itatu iga kero mwishimi watarire na motebi go bonchia sarango gutomande chinchoke mwishimiwa bona ekero tukurigererio burimi ase Kenya gaiga na namono buna bono kwaligete no nikirgo kyobo governor devolution ibinte gukwana na biebi yes right na bietete kwa address tubwa tubuli mibwe chibesa boninga gwate bakawa ni dollar buna bono kera tukuligererio successful stories chiabantu bakolera obulimi ande banyale ko bakoros chibesa kurwa se obulimi well the most successful case yaki kyobulimi no ege chikawa ikiagera buna nateba ikawa tako na goteba ni mitere ngambwate usani chieka ire ngambwate ngendo to goteba umutono yo mubikawa chikiro ire ngukuru
average Kenya ngima omote okuruki 2.5 kilo lakini abalimi bali bakonyora 35 or 40 so roje totebe no bwate metelivu akere kuru 40 kilos ya soya omo 40,000 onye ko bwate metelivu eko kwa 2.5 per kilo abono bwata 2,500 so no akanerue mia kilo ya cherry olio 40,000 na bwate 4 million okay oyo ga bwate 250,000 oyo konyora chira tichinke so that's why I talk stress mono training ndegere umuto yomo kubwa mitikima okuruchikire 40 na ende ikemenye manye nga okwale mete kilo ibere kamenyi futi ibere gochinze no bugare kifuti ibere onyore nga umuto ukero goja gukina bono no bogoria amatunda aliekawe yani berries turi gonya gutwara amadero nkobore nga igoragwe okonyora umuto uri strong so karoko yesimike ka watagonya kogenda yonda yikiro 10 na onya gutara nga 10 ubwate umuto yomo bori yomo irenga chikiro irenga okwa ina kire more important ndibakito dwale mia iroko botoko te yabagaka ko kubwate kawo ka umongi na metemeke kano mwana metemeke umwana atwara 100 kilos kiro yomo okorwa 40 kilos ejine chikiro 4,000 at one at karaga akanawe mia is 400,000 Ketongeri kwa tivesa funekawa. Certainly Talibando. No. Talibando. Certainly Talibando. Madam, mekerwete. Mecha iri ngwara bechandero. Batiri nduri wate ibalimi. Abane barwa nganda ko genda ntagure ikawa. Echa ya nembeke kawa. No, don't do that. Usifanye hivyo. Jagere kawa. Eka. Jagere eka. Ne eka yekawa nyo gosimeka 11 ine medemia 550. I mean, onye wozimeka SL28, SL34 ine medemia 550. Onye wotumia 11 ine meteri 1,200 eka. So karacha kire eke itago ya ndagora tukuneka HI. Chi initiative chigete chikobwate chigosiru ne county government. Actually mnabona serikali yanegende gosira lakini county government ni bwate kibarua kene sana kulinga. Actually meeting twabwate Kisumu. No arenge. Iyo yarenge each county cha Nyanza. Bali bagusimeka echai. County commissioners. Ekawa. County commissioners, cooperative officers, officers of agriculture. Nonye Nyamira Paris no arenge minister of agriculture ko yeah. So then they go to the meeting here. Why? Because yengo serve in the national committee. Okay. Lakini naende they are county committees. Okay. Bono yine kiyange meeting Kisumu. Yangira nese Madam Caroline yera bono asense mu yichinchoke na ali gukwana Madam bono bandubiga. Mumura na aralia, muswati na aralia. Rero matobuli bibo kwanda bo kata cross. Fact na umira baswati bale miaka 25, 26. Basoire asobuli mibwate successive stories. Mondora ubwate chibes chiaira kina bata itamanya ngakia gucha Queen Fest. Ataranyora no ni training. Mondogora otebya lenga niri ngobwene tegura twaro guchakira. No senti rirenga chibwente kobona bago chakomboligo na karo nero bwate lichibu. Abu tiangwa ndase emetana sangia bantu mama etokorosi kusiali. Ya baba bantu bali mama etokoyerosi. Lakini baba nyero korosi bake yeri ni modern form sai. Na mbara bago chachi pake 2,500 lakini bona nto bwate na ndo muntu oko savana ugo supply oyo bwati pako mutano yora osinjia so time oligere ni case of any challenge ndo bwata bako ngwande na nini ngoba one nabegete rechi center gali kisi town ogotaro choro ekuruku savana. Okay. Bono ereo yo omutano ko ba 55,000 paka 5,500 lakini ekubwati nerenga naende kwagura mutano yo chincho kerengo gose ngakyura buguli amanangana kera because yo bono rorekane kwa bachibe stri gorake. I think imetane iyo three type yemu igere type ibere isato ndege tangani oyo mono orio kawaida orio mukoro oyo le round bantu bako na chomo bakwiro monte bana bayo
bayo na chakurume orosie ngoro chinjoke chikogenda ikorwe traditional hive oyora utware bokoboke kero kwagesire na ende boikoye igore chinjoke jiri jiro chitame so yinto riko yo ka oshete ruine no mote to zoji gotumie kabiria ekabi okonya oriru neji mbongi tumio mote bluga useno nya cypress okay lakini ndo nyo akirange imisuri yaye ndi baso kosoka mono okay so rende oyo Langstroth iko gutwara jibai chi frame ikomi tari boyo Caroline chi compartment frame ire round ya frame goko beka oso ine usena gukarusia umaita kero gukabeka ime chinjoke jia yukubanga ikomi chi frame ikomi na boko rusia yo mokwariria ngakio bwato boke bole so oyo kurukere frame na boko rusi kiozi ikomi na boko rusi kilo na bachira very sato depending on the weather kara gere by the sege kende tinjiri gosoka yuke mbrage utunjiri gosoka bono goikanye ne ngakio mugasona lijikale gosoka chinjoke jiko chaka gosoka saa 2 saa 3 ende mbure gochaka gutumara wese ko kenda chiaje korende queen chiaje korende yabe sie queen dwa liberera aikara ba korali seli ndi kuburuka no matenga ke okoaka ke chingi chikobanga kulingana ne chingaki mba kuburuka nirige sali tanga niriachi kubwatana ne ochibwente ko geso banamono bako gasagata to umwaka lakini mbutu ataka to improve paka eike kane lakini bono rige sali tanga ni improve ne metane kogera mwende kane kwagesa erinde ya chaka buya terigo taka yaburukania rige sali tanga ni yaburukana ndelia iri yakabere ekeralia kolire watinyia emetane chia tamana ndi wacha ngito jikuira rali toko rusi kwagesa kwa ndi chira noro alinsa mwabajire jiko frame area yo okobeka imeiga se nonye Langstroth nonye ne yende ya Kenya top iko korusi kwa rusi oboke gosi kwa rusi amana aria aria boko gezo aria bwato bokoka aya ni ara bwata abana bari queen ekobeka aro yatige gere ina jinjoke kya mambia so ubuna bukuruzi na kwaira ni frame area na ni kyacha kabuya okay mancho muligereri na abatebinga rero to kwa na magendero yobulimi nande buno igwete se mambia bono njenge ndate kwiguchi terminology gaigara kininta te korra inchira na inchenda bike biribago kwa na bateba into practice bikorekane egere tutwarubo kama tukamambia na boigo tutware chikawa sama tukamambia bagende bane bali se studio no mweshimiwa Mwancho Kioma nigakabiri mujumbe bwensemo ya Kitutu Masaba na boigo nigotole no muswati okunga Caroline Urina nigabwate amaigeria maya anemono igoro yobulimi bolibu kurukubwa chinchoke na nemono ngakitunyara kabatoko nyorubo kegeka rumo busibu na aliga tatocha tukwane lieta lyo muntu kurumamba kamagoroba mweli bili tuko mweshimiwa ne chinguru chetu tukobekoro chinyara kwa bajigo toletere bintu tuli that's right namba ito yo studio semambia bono igere 0788666663 na tabigonye kwa na seke busi igere noti sano na ibere sano isato sano nemo isato sano nemo chinigo chire sano nemo chigire sano 6 chire sano igo igere 0788666663 nambe ingororekanire ase screen ya semambia bono na bugwa kesimi otatebia soberete libolio rabe gokobolia kolende senyencho twara ikansire gaiga tagetumo director ne atoiro mutimo komusinini toira neto sio melingi kerese chiduka tokoirana togende gukwanira uri mibwitunga kitonyara ko batoko bagendereri Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na iboletwe
unango tebiwa ndabona iboru tukinde buya ngakina kinde buya ekera nachi wike miaka star ngachaka gudevelopo uruira samagoro wani kamenya gutokanga na twali robo ona wacha gitego aya nime yo muroberio bumwenori kira litukule Jumatano chinsebe cha butuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi mwanchu muligereri Nsoko TV egeta senambe yemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batokenda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi ase chinse mo bune chana kuru mwanchu muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sense mo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ore ase chinse mo Childoret nera nyara ko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko baga ko iwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa anyare ko baga ko iwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni ya Nsoko TV no gutuchwa batoko kora eke korugeito tunyare ko batoko kora asenchera bwenerete mwanchu koleri bina muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyara ko batogo koraleria okorali kwanya asenchira ebwenerete Nsoko TV oboroso bwumugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikyagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeketi bya kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro muroberio bwigekoro byaito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika iligo kwanero kweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi Ralitsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia Yagire ngumanga bunalero eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi mayaga ye chinsa isato ase studio nigo tobwato mweshimiwa mwancho kyomba na boigo tugotwara muswati okurunga Caroline Olina nigo togendete gotebanga uri na semi muntu mwabe gitaseni gitu gya Nsoko TV inero ire itungo mugusi tunyara ka batoko semania tunyara ka batoko genda busina buna linago tebya igonta getekera bagende baitu bagendete kwa babago kwana na ibu yaliga ne simu yago bwake gochaga igase studio namba itono erega bwese screen 0788666663 na bogotoka no bwate liboli goro yobole myo bogendete kwa babugo kwanero na egento narorire kiri passionate kurwa se enkwana yabagende bane mbwate se studio bagatebanga ekero kogenda asubuli myo bubu kwa sobwe kawa waso gutuka chinchoke igokonyora ngegento konyora igurunga return se chire igoro koranyo lioganyete chiekawa ichuboke chiarasoire lioganyete ichuboke chisoe chiakawa ngocha chire kwanyoranga kwagendera irugima bwao igorende asemambia bona kera togendete na kwabato kuligeli mwishimiwa liboli ndiri linabo ligurende lakini lero guchikolikorera lito chikokora igoro ye county ya Nyamira
batagete bamanye nga ngoye are you giving it a shot yo manaro mboli boigo naraga kumboli nga mweshimiwa ngogenda ari kuri gyuburai nande 2027 maybe na batagete kumanya gente kino chikoba gukwereneri tiga turakwana bono iga kera tukuna kurigereria chibese serikali kubika uchiya sechi county and mono agriculture sechi county chionsi pikisi na Nyamira na roche Nyamira asomo gwekano ni nabonta betting quote the exact figures lakini abanyara babigite budget ya less than 100 million nere guchikoba gekora emirobero y'obulimi ni nyare go support y'obulimi butokwa na bw'ikibese because of the tech station officers last week na bwategaiga anganyora abalimi gento batavuga ati n'abalimi aba bali babwato basembuko batebe nki bakora ibintu egende getangani concentrate y'ikibese as no national government ya Ronero ndo kwebekyo but buna twaringe meeting Kisumu n'iki county nchire kibege d'ikibese asobolemi na ndiri obolemi bwonsi specifically obwekikawa so na ende gotogoteba nga Kenya amine economy yaye getegemete esobolemi onye tokobeka buno mu governor na boyeri nayo influence process yawe yakorozie budget o make sure nga kibese kyabekuru kisaine na monomo na se training aba ubo yamangano bolemi ase ubangana bolemi abantu ba train bunabona ntuto ukwana kurwa ngati ukusimeka kikawa ngati ukutwala chinjoke umulimi kabwa the knowledge ubona knowledge inero chinguru chaye okay so njongo arch government chechi county and then even the national government ya Kenya we got to make sufficient money as obolemi wizara bona abantu bande wizara na ringi yanda kwa na ntu arenge irigero Marakwet meeting to what they 10 umuntu ago cyangwa bago tutebya bariminga intukero umulimi yanyorete 1500 seedlings emete chikawo orojo mundo okoire emete 1500 chikawo naye kwa yesi mekire umuntu itakobegeje milione tutu bona aguma ire watigira mangano gutaka so na into bantu baito tiya mangana handouts chijibesi chia siasa 200 500 never 1000 ya your garau no ewa tigago konye osimeke chikawo otuge chinjoke na raba ide campaign ya latest chikawa chiko gendo mpaka chi avocado iro yakiri yakira kwa NSSM ya Rift Valley ya SSM ya 10 yes whatever bakanyora chintete amini bakanyora imete gavana baye kwa abantu baye bona no liboli kubuli se committee igalende itabande bakoliga liteni basomaneli etali umurai bwense barao wanchira likoro no lakini ende iteni no umurai bwense wote nari no nyambaringo nari no nyankericho awane mbararwa okay oyo no mugava no debete abantu bane gusirio butaka kero mondo 1500 lakini wale majingoro nchenchirore obe ko buoyo wange nje mborore mayoko emete oyibono usimegete bano bajagire kurwa bajagire kwa by the way bwangoiga Nandi wasinigisho igihugu kubwati mulima Kirinyaga Meru Nyeri aso bole bwechikawo aso bonge bwechikawo gusimekana okogesa no bonge bwechikawo by the way go Kirinyaga chi cooperative isato chikonyo 300 million chi cooperative isato ebine binyoro tu turade bono muchoyo Nairobi ya okay 300 billion y'abantu abuno bane beze ngiro mundagire naboye takaberangira kuganya beze cyasiasa okay akari bo yari karanze takujucha yaye uyo kunyiginya cyaye cyamorogoba agendereta aribuya okay tiganda ara madam dibaga arairanelie mwaga nara uguru kwa menya maye gukwana yakara ndo cha menya ngo nako ngakira ari simi menya ngo kwa ndeli bagukwana na bera toki otete kubuli mwishimi wali boli semambia bona kulende madam kiro kuligelia mwishimi wero tebira sensemo ye chikawa asenseme yo buli mibwe bwe chinchoke buna tokobo kwanera nande buna twate bobo bamboro negento kindi gyonske bwato boba na boranyole ne kibwate e gold igento gire kwate abanga ego babwene tabarimye bakubwata naso bwamo
babe ase chigroup chigroup chabere recognized chabere oro chiko support abicho bantu mbare abantu kwanza korunya koe bantu mbare babere sije bikundi nande bakomera na nyanka bere wiki abande Tuesday Thursday igo babwate ne barase ukunda ne bagokonya karaisi ekero bara amomuna twateba nande minto ne binge side osangi bakorekero ekero bara amona bosangi bono ne twakwana mwana yo korere queen eko baraisi ekero baramo aya mbaro bali bano bebekerete baroboka babwate mbaro nande babwate chinjoki abanyina aba youth mbaro barobwate timaito senegasi babwate bono to mono to gochaka twakwanira abasae twakwanira abanyina ase egasi mneyu mbako obwago kolegasi bakolegasi okay asante tukera konye mangano bulimi and especially no gwejinjoke no ene chikawa umaitho ene chikawa imagine kiro umuntu ako producing keo boye lakini ba aggregate as a cooperative nonyena mangana amabere mabere umaitho akongeta abantu isengenje nabo gutina nechuba yawe para again ejeirwe whether ujibe so maru mutinyi I think no boke what I think Caroline wants to say ayetwaro boke bwa ono enkire mukuzibere no ndenero bwa buzibere bwabe kwamo bwa processor gwameka romore amo okay bwabe kwasobwamo bogo kuyugwa boyo wonse kibese cyakira limo that's right I think kine ke ukwarero ase kibese iki kikale konyorwa balimi abange sana bagenda teba bade buda boro kibese giriji apime duki amauga bande mbale njuzi na igwa tanga ntwarangelibu twachikora kibese kitu ki amauga oboke baro mo gopima gosibara bu cash moko ira mwire bwachi gopima chiko parenti bwachi koni bwale tugoze cash yaro mo konyora already echiro yago kweli mata bara bakweli echiro na wako nando boko mate echiro na bako bara na ase chirani yao naro sangi oko sangereli weta yo sangereli arafonye kiboro isa oboke borobia abo boko bekurone supermarket yekero boko korete na bana ai wiko menya na boko liye sticker oboro keli etali yao lakini wiko korana na caps to kubeka sticker to beke obanya caps las meje control everything I think elaborate on that abantu bamanyenga they are standards naende wiko to goja umaithini ndagere kulie u so taligendo goja kutumbo ekaigo tumogende buri una konye kenyuru that is fine lakini no nyabo goja gutira ojo Nairobi Kenya Bureau of Standards wikabarete abantu bane bakuru kwa institute echinjokere lenana wikabako certificate like that but yegenda abantu bichinjoke na goginda ataka komenta as Caroline ngelinga boke taligendo goja kwa bwana ko kesambo sariki no obuke obwatuka moisonde Egypt chi pyramid bari chi farao karuma ide farao kare agutinde kuna aba servants bari bako mokorregas no boke chi tebe ekoja kunya kare ya boke ro maite ba maite ngomundu ikana boke kai mbare kuma omo queen negwe kupi so obugo obwatuka nande bore omuntu tinde kudete be yo boke ke ida tariete yoka servants bari bari kumusavu bari abaya ne wine ari kunywa the pharaohs of Egypt yeah obugo obwatuka bari pyramid I was in Egypt the other day. Over FG, my living to be a pyramid area. One of that tia, say Queen Yagabek, Mondrio, Tindago, Queen, you have been a king. And then you ben any word carry Bakachi Mesa. Okay. Yeah. So, I don't think we can. chimese chinjire chiachire gaiga kaire to director itongo chi project yale litojara ko batokoligerige ko erambale bakobolia maboli gaiga ntagitagende kera tukonyara ko batokoligerige number 8 studio mwancho muligerige 0788 666663 balimona kubolia maboli ino na yabekire director ngo yabekire egere abageni bane banyara ko babakwiranira kera madam togo na gukwanira wakwanira abantu goteba nk'abantu bakorolekana sana batate kubuguli ubulimi bona abasubati bali barakali abangina lakini abasaye babulire abasaye babulire none kero kubarangeli na inchitomera na tukwane kuba aswabo sembi mbatageti obakane mbara manyengi kongi kunkuba tureni kwari gocha chikura gwatageti bono kwarana teri kunyara kubangana na barabu buya mwekonye nchira yo gusuka moto chubona barabu bawe kabatangani chibesa tara manyengi kwa ngiarangereri gwa kwereswe kerata buna ndoko bwata mukutano bwe training ya sigete bako ngusamaga bano bagera paka bande
bachaka kongusa maiga wasangi bona abantu bagocha bangi nabagaka bali basoma somire retired bali bamanyire obuya bwebinde lakini wasangi omaitama muraba bakabasaya na buchinguru chia bagaka bonekera bataite gocha mbako nyara gokonya no no muiboli nkali ekera abekereire metana bono cyo mugaka kera miaka yachita ko lina metegoro se ya bange metegoro bakobeka nande tware kubateye onye mbako obosemi bwokoroseri chinyomba na bokoroseri chincho kichiao mune nyomba muno bweri asichigo koraki asichigo tsara liyo kwegasire isi yakorekero kubekera omotegoro asa abantu abange ochi kumabere gasi akobekera buya olina paka igoro gali utakakoba ngolina paka igoro ali chake ko ngataki korugarali na kingo ikapaka asa bono cho otigara asunge babe ebekire menge sana batigetabu wanenjere kere mentere kero naringe kineni narangirie omo chairman o new KPCU nero okorwa chiwese serikali ya ruete na ojibere new KPCU new Kenya Coffee Planters Union narangirie abaobisa kurukericho bali bateneneza mangane chikawa abanyamira abalimi bajire kineni ndo ikaranse milingamu mitoko kwana mangano bole wechikawa ngakitoko form society indegere bacha koleto eko saburo bosie ebo chikawa ikigoro sibitande sikumera iki imanya gocha kuyiwa ebangina abagete wikaranse to tegerete abagaka bongo soga uyimade go cheno mogeni go chikuya ebijana no biri ngoma tumu bwana gavana na hoto ga to basa kutueba onye wajire ngo kwande information ire for free ego jiko konya ayemia utagete bona una e wozirete bwana gavana ebijana byo bitira mangana iyo biro bitete kono basote di bitira mangana iyo okay daba kina baru batete ko nyole seme bachiko baga kusina baga very important kwibina kwiguru mwancho muligirili soko bwakiriho yo Francis Waro kurubonchali bumaliba umulimi bwe ekawa planta nona arenge kirinyaga omukutano wa president agatangaza etyo bulimi nabe kagwakanwa asigeka kyamatuka 5 after delivery ingaki aya aranyalika ingaki kiaya aranyalika niwese committee mbono warenge kimokutano reforms chiakoliru eka wogije yao ni guate Nairobi Coffee Exchange ekovi ya Kenya unless umulimi gako ni bweka ikoro kwa direct sale anya rumuntu woja kumuguria angeta kunyara akore na Nairobi Coffee Exchange ekera yagire Coffee Exchange barozi samples bagoro samples bachire se auction floor alizi baba ko auction ali ekara jiaguru umuntu rute gagwakana unagwakana staff bari ni ukebisi wako kutumira jibese na ende yendo kene na takabali mamanye onye jibese ekawe itera honi wa tako yende bengi ochiko saba jibese kurwore interest ire igoro I mean asilimia 18% yenda se new KPCU osave coffee cherry advance revolving fund ora akanu onye gwa kadete wapi mzikire elfu ora akanu 40% of that at 40 shillings per kilo yeah because akuna haja ko yende bengi kona gusumbuka gusenguna ko kajajiria ayakara yenda ora ayo cherry fund ora na kora atumia abana baende school mo boira ruariwe na bintu bino ratanga gukora mune familia omayo nya kuja ukotoro chine ko gwako kanene go sana kera balimi bakotebi no muraibu ense gekakia matuka 5 kwanyore bintu bikoira sa matuka mange bitarikirana asengi yo to kora reforms yechikawa na indi bune committee awesende ndo kora igo payment get fast ibolindire gaiga kurwa hase yo minto kuru kubugongo manifestos akoboliga how long does COVID take to harvest after planting igakenga nangaki kera wasimegire kawa mwaka yo munenu uzu amatunda matangani asokire amatangani atari mange lakini etogwa advisinga ndegere kaweria etwari chinguru imoke buya ayita ko ya harvest ya tigi in fact no na maugari agorozi ya matunda na bora ya Rusi kwa mwaka wocha the following year after 2.5 years ya chakri akini bono riyenga buna passion fruit ko matunda ndonzi aya matangani atari mange lakini bone gari ya ikremi yake vere nenusi yake tato bona ya wachakri ko harvest madam matukalenga chinjoke chirecho chi koira ko kobekoboke oboke metinye tato twateba ekera tugocha kochaka ko chibinyo ko kubugata na bono tugenda so bwangu inde to chikogesa kano
omwaka lakini bone eliera se ekwerende yaito ere mitinyene Machumuligereri ntagete toda kuligereri message ngaita na china mwatiga turaligereri ngaita ne irabi ya chiro mo director nego ibe kara sembe kera to kuligereri bono iga una twakwaneire tugendete kuligereri gusi yaito challenges tiri mwarorire kurwa sabari mbuna apart from jiri whatever abange bagutiko bote uboke boite kagari challenge kinande kwarorira so yo buri mugwe chinjoke challenge siraso obori mugwe chinjoke naroche egente kingi no gotarigereria emetaneri exakire babwenta kubeka batara igwana oya yabegete oyo yatateko kurire kyo obo yani asemetana bano ntura bwata na buya samangana yemetana to bwenta kwikara sanse to manyemetana ki okay ntu bwateliye to twabatebirie bwenta kubekura kino sangichi besa chirigoro batagete kutubie yue mekoro bono nande tutagete babeke metane menge kapisa lakini twatebetana kero bali ase kundi iyo chikoba biye sege chukiro montoro china abeke bere bara abantu usenta tiebe kundi ine metana 60 kubwa oyomo wasangi nonya ntobeka nona abantu babo chikoba konya kogesa eko baraisi gose ko basomia eko baraisi kero kubanyoramu kwaba monisana kieko gesa na nini lakini bone challenge babwata no gotao mera na sebe kundi igase challenge kwa na challenge arafu attacks go sanginchiro rase akara babegete metaneli se asabegete attacks inchiro chingitinchiro kuna red eneki chimanya chimbali chobeka red and chimanya amage ne kwerende chikopwe puna kiti nyambobe ebintu bunebyo iyo sangi bona chichiri abali mibakonyora bali babegete tayari esa komentera ne butagere to siare ryogo no ryogo ndiri utagitoyo keso boke turijo mondago ja kutumia ako redirect usako beka stayuji kuruka gusabe ke se chai lakini njadi baishinda menta se Caroline ebinta tebire neringa inspect digereria igora ubo ende yawo igoro mutano ese merige ntoye abana bako minyokie sikonga kibigoro jinsaga ragiria biro ebinde bikebi ko base metana indi ngurukanga the black beetle amatimbo lakini bisini ando na botara lo bya gini origere bya na bokobiro kwa make sure ngambio so we go clean umuti ikorugwa hive inspection we go call hive inspection yao every 3 months ine challenge ende enene ne abantu mbogo de chinjoke takwo bwa chinjoke challenge ende chikwerende chitwala ba uniforms igere 5500 kusika 4500 beka na ama abantu nonye 20 igera muruja ko harvest mwensi mowore mo ya region mona share wasembi buno bwekera boko bukwana igo mate na rori buri mibutagete chinga kichintambe sana ndiro chichi yato Kristo yake 32 mweshimiwa iswali yao ndiro litene ina kintu ngoira nanga kiene lakini iswali yao litene ina rero no problem that all address chinjoke ichinde chionsi gose ngakinere okay kuligerinde ego kogera chire chikorasa okay narori gentago buri chinjoke ichinde chionsi gose inchiroro chi mukonyara kwa mukuligerinde inchiro chikorasa jiro chitalikorasa chinjoke ichinde chionsi wenda zo mutana chinjoke njiri manifestas mais usonya kunduka manifestas bugo yes well there are stingless bees inchiro chitalikorasa lakini injiri nyinge abantu mbabwatenke lakini injiri nyinge mbono chikonya omwede bono kare historia jinjoge nene lakini kare umwede omwari ko yenda mwari yeze mutanore mwasamba no bunyansi mwoko se chinjoke ikindi chiakwa eitheriko ibono ntwaruetago bono lazwa tokukwa na beekeeping bono odwa riribuna kwaga enda bachiko genderera oroje so bono ngona kwa dabero bari yikire stingless lakini ejichiro the African bee nererie korasa lakini ayebweka ejire stingless ito chikogora no dari okugora choke cyose chiko gurwa maitana chiko ikaroje ya begira magana ya bukire jinya kubuja chigwatanana nere ko kuswimming najijiri okora jigo etaparo dari kumana jigo che sawa asante sana seliboli lio manifestas ibuna nara kese ke usiabegetekia achinjoke chinde chionsi gose inchiroro chiri chikonyara kaba chitalikorasa twainyare kaba tokonyoro koiraneri gukwo asemambia bono mwishimiwa
liboli eliro lituli kulitiga useninde siasa well tinda tiga siasa, that is for sure. Nendo ngeringo tigera na siasa n'abantu gokorera asi buna bono ndamangana yikagwa tiga yentura yagendia uma yete bono stewe na siasa nkare ngoja koira chikwerende chikagwa kenyambi bawada bangu musubati umwabo soge tororo na kia iroro ose ari olinsembo yaye so tigatwara kora siasa. I think we got to be separating kaki siasa ndinga kikwerende lakini tindo chigendo nkurwero nkurwera antigere okay utabantu ngona korera barenga mugabana twajorete gato subwete so I can feel that but for now tiganda ara kora bangani chikawa na bandi mingo dini na barogo na ende nindo uma the nduari tiganga the nduari no ene chibese chiko chikawe chiko nyakogenda wechino nyanguzi yawo onye mogeruka kare gusi mundu mwawo anga na jo injiri gocha igana injengo ikana the banga ki twaire Kirinyaka twaire Kakamega so mo CS Igo political experience nero. That experience kero mondo kana nyore lakini nendo roje about Kenya chi county 47. Ekabo kadoja kwa county number 47 itaita Taveta. Igo no gwango yo. Na nje bongo de bana nje genda yare wango la kumburi bari kutakora leta. Ambiya razar. Caroline. Lakini I think the best politics is to alleviate people's poverty. And I can tell you, Malmina, ile chikawa ndoto jagire kogesa. That's very nice. Okay. Yeah. Madam. To a course. Nenga kiende to baerese asobugari. Banyare kubwata ngo bagasa tole mpaka torena bakonyekire. Ntotiga usindo bwata sageto bwente go koliga si nyingi. Okay. Yoboremi. Asante sana. Ntatecha kwa reporter itere sensemo ya gusi. Ekoro roboti urwagare orokinga yima ino egerekera abantu baitu bakorigeri barora ase bikorwa bire aigese studio ya tobera raisi ase chinkwana bia mono mwancho murigereri ndigondo chichi abutukire 35 na mumanyere rongo chindikorie egesusuro kyo bwetanji taika isano nemo senyencho twabwate abageni babwato bumanyu okumanyu kuya na mono babiri bagotosemi buno mugusi na koranga kitugunyara ko batoko genda gusio anna mono ase bali muire chingaki kubolia maboli ino na bali muire chingaki gotegerera na gotengera buya mono sana nyasa kulinde na nde mambi tumbirane asomurubuli ensoko bwakiri chigoroku Innocent Onyango. Eye Nensoko TV.